אין מאנטיסעלא ניו יארק. okay דא האמיר די באס back ט אריין. לאמיר זען, אה קוק עס אן ס'האט שוין אפילו, כ'האב געטראכט און גערעכנט אז ס'וועט נישט זיין אויפגעשריבן מוסדות החינוך, מוסדות התורה והחינוך דמאנטיסעלא. קוק עס אן. okay. דאס איז די חדר. ווינטער תשפ ה. לעכטיגע קינדערלעך. קוק עס אן זיי וואוינען מיט אויף אין א רואיגן פלאץ מיט א געשמאק. א זייגער איז א זייגער. זיי זאגן מיר ניין א זייגער דארף מען זיין צופרי, נישטא קיין מעשות, ער קומט אן. traffic איז נישט דא דא אזוי אינמיטן ווינטער זעט אויס. ווי עס זעט אויס דא זומער דארף מען עקסטער אפכאפן. קוק קיין עין הרע, קיין עין הרע. דער אמת איז אזא פלאץ דא וואלט שוין געדארפט האבן צענדליגע buses. און נאך אביסל, נאך אביסל. כלל ישראל פארשפרייט זיך בעזר השם. דא זעמיר אונז אין back פון דעם אלטן בנין, און דא הייבן מיר אונז, דאס איז די נייע בנין שטייט. ניין, ס'נישט קיין נייע בנין, מ'האט צוגעלייגט דא א קליינע addition. דער אמת איז, איינער איינער שטייט דא, פאר פאר מ'גייט אריין, און דא דא גייען מיר זעהן, און מ'שוין זאגן וואס דאס איז, but דא זעה איך א tractor, דאס איז די פרישע מוסדות? הלוואי. דאס איז אויף בראדוועי, דאס איז די forty two actually וואס דו זעהסט דא. אה, קודם יא, זייער גוט דו זאגסט ווי אונז זעמער, דאס איז, דא אונז זעמער אויף המילטאן, ten המילטאן פאר ווער ס'איז יא, ten המילטאן avenue, דאס איז די אדרעס פון די חדר, און דאס וואס דו זעהסט דא איז די forty two. אה, די forty two, די באקאנטע. ממילא האבן א חדר אויפן forty two, יא, קען איך דאך בלייבן וואוינען אין שטאט פאר דעם. so האבן א חדר אויפן forty two, correct? יא, מיט די noise, מיט די traffic, מיט אלעס, מיר זענען א זייטיגע גאס, איז אביסל בעסער. so דאס האט מען צוגעלייגט אינדרויסן זעט עס אויס ווי ס'איז נישט פריש געבויט. ניין ניין ניין, דאס אבער אינעווייניג זעט עס זייער ניי. דאס איז א trailer, און איינע פון די issues דא איז אז היות ס'איז געווארן אזוי קאלט די ווינטער, שוין צוויי חדשים וואס מ'קען גארנישט טון, האט מען דאס literally נישט געקענט ענדיגן. ס'איז דא דא זאכן וואס מ'דארף טון מיט לייגן shingles, לייגן shingles נייע siding, but מ'קען עס נישט ענדיגן ווייל ס'איז זייער זייער קאלט און און מ'ווערט פארפרוירן ביים שטיין אינדרויסן, that's it. אגב, דו רעדסט פון קאלט, איין מורא'דיגע מעלה וואס אונז שפירן מיר דא און די וואס זעען עס ווייסן נישט, אז ווינטער, ס'איז נישטא קיין ווינט עכט. מ'האט מיר געזאגט אז היינט גייט זיין ווינט, דאס איז שוין ווינטער גייסט. דאס הייסט שוין ווינטער, יא. okay, דא דארף מען פארשטייט זיך, דאס איז די אפיס? וואס איז דא? okay, ראבערט לאמיר אריינגיין, דאס וועט פונקטליך זאגן וואס דא גייט פאר. so דאס איז די נייע addition. קוק אן. ווי זענען מיר דא אין ניסן יעצט? דאס איז כיתה בית, און יא, דא לערנען די קינדער יעדן טאג. כיתה בית תשפ ה? יא. קיין עין הרע. okay, זיי קומען דאך באלד, זיי קומען א שעה ארום. ס'כיתה איז דארטן? יא, דאס איז דא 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 נאך א כיתה, דאס איז כיתה ג', הייסט די מלמד הייסט ר' מאיר וואגשאל. זייער זייער א פיינע קלאס, און און ברוך השם היפש פילע קלאסן, כיתה ב' האט אכצן קינדער, און כיתה ג' האט פערצן קינדער. קודם האב איך נישט געזען אז עס וואלט ארויסגעגעבן א נייעם א נייעם שיינעם משניות. רבי יעקב וואס זעט מען דא? דא האט מען צוגעלייגט א trailer, יא, מען האט דאך צוגעלייגט דא א modular unit, existing building, היות אונז וואוינען מיר דא אין א קלענערע village, דא דא אלע מיני שכנים גוים, מ'האט שוין אפאר מאל געהאט אז א שכן זאל מסר'ן, מען רופט אריין, מען stay ט אהין אהער, דא דא עפעס א חדר, זיי זענען legal דא, מילא אונז האמיר אלעמאל דא ready in case of emergency, ס'הענגט די C of O פון דעם trailer, וויפיל קינדער מעגן זיין דא, אלעס איז legal, ברוך השם. וויאזוי האסטו געזאגט די זאכן דא? דאס איז אויף ביזדערווייל? די די בילדינג האבן אונז געקויפט פאר. די גרויסע בילדינג גייען מיר אויך אריינגיין? ניין אונז גייען נישט יעצט אריינגיין אין די בילדינג ווייל די קינדער זענען שוין דארט, יא. okay. די בילדינג האבן אונז געקויפט פאר בערך דריי יאר צוריק, האבן אונז געקויפט דעם בילדינג מיט דעם גאנצן שטח, איך וועל דיר שוין ארומווייזן דעם שטח, אונז האבן דאס געקויפט פאר 190 טויזנט דאלער, יא אזוי אזוי גייט דא א גאנצע בנין מיט א שטח, קוק אן דעם שטח. ריזיגע שטח. היינט קען מען נאך אויך די numbers באקומען? היינט ס'איז היפש טייערער, אבער אבער ס'איז נאך אלץ נישט ווייט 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 ווי מאנסי מאנרא. 190 אלפים? יא. איז די באס דא וואס שטייט דא קאסט שוין באלד מער. יא, correct correct. א פיינע פארק, מ'קען דא שפילן רואיגערהייט. אינטערעסאנט. די 190 איז עכט? יא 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 190 190 טויזנט דאלער. דא זעט מען דאס גאנצע בנין, ס'דא כיתות, אה, דארט אינעווייניג זעט מען די קינדער עסן, שוין וויל מען נישט שטערן. okay, so דא, דאס איז די parking lot דא, די באס קומט דא, דערווייל האט מען נאר איין באס? ניין, ס'דא פיר buses, ס'דא אויך א מיידל school, אפשר די האסט צייט איך דיר ווייזן די מיידל school אויכעט. okay, so דא ביז די gate איז דיין שטח? ביז די gate איז מיין שטח, אבער נאך די gate איז אויך מיין שטח, ווייל דאס האט מען אונז צוגעקויפט פאר בערך א דריי פערטל יאר צוריק, האט מען צוגעקויפט דא די גאנצע שטח including די הויז. ביז יענע הויז אויך? יא, including די הויז וואס איז דא דארט אין די back, מיט דעם גאנצן שטח. מיט דעם וואגן דא ווי איינער האט דא געפארקט דא? יא יא יא, דאס איז נאך leftovers פון די פון די אלטע tenants. וואס איז דא? דאס האט אויך געקאסט 190? ניין, דאס האט שוין געקאסט אביסל טייערער ווייל ס'קומט מיט א גרויסע four family house, but די שטח איז כמעט צוויי acre, און ברוך השם האט מען דאס געקענט באקומען, און דא אם ירצה השם גייט געבויט ווערן די נייע חדר, אונז האפן אם ירצה השם זייער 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 בקרוב צו אנהייבן דא. געהעריג פיינעם גרויסן בנין, און דא וועט מען קענען מאכן געהעריג די parking lot, ס'וועט שוין זיין דעמאלטס וויפיל buses? ס'וועט שוין זיין א צען צוואנציג buses. אם ירצה השם די פלאץ וואקסט, איך וואלט געזאגט אז די יאר אנהייב יאר איז סאך פילערע קלאסן, מען זאגט איך האב נישט מורא צו זאגן די אמת וואס דא גייט פאר, ס'איז געווען דא צייטן וואס ס'איז געווען אכט קינדער אין א קלאס, היינטיגע צייטן ברוך השם, קודם זיי האבן קיינמאל נישט צוזאמגעשטעלט קיין קלאסן, זיי האבן א גאנצע צייט געגאנגען מיט די מהלך אז יעדע קינד מיט די מהלך אז אויב גייט מען צוזאמשטעלן כיתה ג' און כיתה ד' אדער כיתה ד' און כיתה ה' וועלן מענטשן פילן אומבאקוועם, מענטשן וועט פילן אז ווייסט מיר ארויסגעקומען דא וואוינען, איך האב שוין sacrificed אביסל מיטן קומען דא וואוינען א שטיקל אין א פלאץ וואס האלט זיך אינמיטן בויען, און מיינע קינדער דארפן אויך sacrifice ן. האבן מיר געמאכט אז מען שטעלט נישט צאם קיין קלאסן, ס'איז געווען היפש שווער אנהייב, but ברוך השם די פלאץ וואקסט. יא, וואס זעסטו? דאס איז א jail. א jail? יא, דאס איז אמאל געווען א jail בעסער געזאגט, היינטיגע צייטן איז עס א פוסטע בילדינג. okay, נו אפשר קען מען דאס איבערדרייען פאר א מוסד התורה? מען וואלט אפשר געקענט, מען וואלט אפשר געקענט, די פראבלעם איז אז די בילדינג קומט מיט אסאך פראבלעמען, און ווער זאגט אז מען ארבעט נישט אויף דעם, יואל? הייבסט מיר אן אויסקוקן ווי א שטיקל בעל רוח הקודש אויך. so דא, דאס איז ממש אין געגנט, יא? ס'וואלט געוויזן פריער אז דאס איז די forty two. יא, יא, אונז זעמיר אבער אז אויפן forty two וואלט געווען היפש, יא, וואלט געווען היפש אנגעשטויסן, די גייסט דא איז דאס היפש היפש. ס'איז ממש אינמיטן געגנט. איך האב אסאך געהערט רעדן פון דעם פלאץ, און רבי יענקל זאגט מיר ער מוז מיר ווייזן, פאר איך גיי ווייטער מיטן טאג, מוז ער מיר ווייזן די היכל התורה. לאמיר זען, רבי יעקב. דא אין מאנטיסעלא, דא א חשוב'ע אינגערמאן, בנו של קדושים, א דערהויבענע אינגערמאן, ר' בערל ראזענבוים, און ער וואוינט דא, דאס איז eight Garden איז די אדרעס, eight Garden Drive, און ער האט געמאכט אונטער זיין הויז א היכל התורה, אבער נישט סתם א היכל התורה, היכל התורה ווי ס'זאל זיך וועלן לערנען, יואליש, עס כאפט מיין גמרא און זיך זעצן לערנען, יואליש, עס דאס זען? קוק עס אן, דא האט מיר דעם אדרעס. בית ד' ביחד און ג' לבד, okay. וואו, קוק עס אן, א יופי! גראד ווען מ'קומט אריין זעט מען אז דאס איז א שיין פלאץ, צוגעשטעלט, ווי זאגט עוז והדר? כ'דענק נישט דעם פונקטליכע אויסדרוק, אבער. יא, עוז והדר. איז איז. תורה בהדרה, כ'ווייס נישט וואס זיי זאגן דאס אבער יא. אה, so קודם דארף זיי מאכן זיך שטיל, לאמיר נישט שטערן, דא איז דא א איד וואס לערנט. אזוי הער איך פון אינדרויסן, מען רעדט דאך נישט אויך לאמיר זען. קוק עס אן, ווי טרעפט מען אזעלכע שיינע פלעצער דא? איז דאס ארון קודש? עפעס איז דא אנגעפילט. איז ארון קודש, יא, מען נוצט עס אמאל צו דאווענען אויכעט. קוק עס אן, קוק קוק. דא דא וויל זיך לערנען. ס'איז נאך אביסל פרי אין טאג, מען דאווענט נאך, צו מען גייט נאך אן, אבער קוק אן. הערליך צוגעשטעלט, שיין designed, wow! איך זעה אז דער איד האט א taste. יואליש לאמיר דיר געבן א ווייז צו דא, איך וויל דיר געבן א ווייז צו דעם room. אבער עס איז מורא'דיג, ניין איך איך מוז זיך אפשטעלן, איך מוז דא אריינקומען דא פאר א שעה היינט. זעץ זיך, נעם א, כאפ א ספר און זעץ זיך לערנען יואליש. קוק עס אן. מען קען שטיין, זיצן, הערליך שיין, אלע ספרים צוגעשטעלט. okay, וואס ווילסטו מיר ווייזן? לאמיר הערן וואס איז דא. און דא איז דא א אינטערעסאנטע זאך, דא א חדר שיעורים. קומען יונגעלייט דא יעדע נאכט, ס'איז דא דא געוויסע שיעורים, ס'איז דא א שיעור דא אין דרשי הלכה יומי, ס'איז דא א שיעור דא אין גמרא. מען לערנט, מען זיצט און מען לערנט. און אבער יואליש, מען קען נישט ארויסגיין פון דא פאר די קאווע שטיבל. און א מקווה נישט דא? איין זאך ניין, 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 דאס איז א היכל התורה. א היכל התורה. געמאכט אז א איד זאל קענען אריינקומען 24 שעה סיי ווען, און פשוט זיך זעצן לערנען. קוק עס אן, פיינע געשמאקע עסטרייכערס cookies, coffee, צוקער. וואס איז דאס? זופ צו גריס? ניין, דאס איז נאכנישט אנגעפילט, דאס האט אמאל זופ און אמאל גריס, יואליש, יואליש. רויטע מילך אין מאנטיסעלא, איך ווייס דו האסט נישט געהאט היינט קיין רויטע מילך אין די קאווע יואליש. יא, ער זי. ס'איז א פראכט און א געשמאק, א רואיגקייט. okay, דא זעה איך אויך דא א מסמירים. פאר די קינדערלעך, okay. אין מאנטיסעלא ניו יארק, אונז דארפן מאכן א stop ביי אינקרעדיבילד, אשר יונה שטיינמעץ, ער האט א שטארקע ראלע אין די וואוקס פון דעם געגנט, לאמיר אריינגיין און כאפן א שמועס מיט אים. Wow! קוק עס אן דעם שיינעם פלאץ. אינקרעדיבילד, quality you can build on. קוק וואס א שיינע בילדער ס'איז דא. ר' אשר יונה, אינקרעדיבילד, קודם גלייך דער נאמען. ס'איז א. האסט עס ליב. ס'איז א שיין געמאכטע נאמען. הער איך. so וואס אונז טוהן מיר, אונז אונזער קאמפאני איז אביסל איינגעטיילט אין צוויי, אונז טוען סיי developments, מיינט זאגן אונז בויען, קויפן property, בויען אויף הייזער, און פארקויפן פאר end users, און אונז האמער א division וואס טוט פאר end users constructions, מיינט זאגן מ'קען אונז hire ן, בעיקר באקומען אונז מער מענטשן וואס ווילן דא מאכן זומער הייזער, איבערמאכן זומער הייזער, מער די שענערע jobs, האמער זייער אסאך high end custom jobs, אונז געבן זיך זייער שטארק אפ. די די זאך וואס די צוויי זאכן האבן אין common, וואס ווייניג developers טוען, אז די זעלבע quality און הארץ וואס אונז לייגן מיר אריין אין די actual end user הייזער וואס נוצן אונז און באצאלן אונז as in זיין פאר די contractor, לייגן מיר אונז אריין אפילו אין די הייזער וואס אונז develop ן פאר מענטשן וואס קומען א גאנץ יאר. so ס'איז האט ברוך השם די זעלבע שיינקייט און די זעלבע quality און די זעלבע שטארקייט. און אונז try ען מיר זייער זייער שטארק צו צו back ן אונזער פראדוקט און צו צושטעלן א א א הונדערט פראצענטיגע אייטעם אז די עולם זאל זיין צופרידן, און די עיקר איז אז אונז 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 לאזן מיר נישט נאך ווי מען זאגט ביז די customer איז נישט א הונדערט פראצענט צופרידן מיט זיין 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 אייטעם וואס ער האט באקומען, סיי צו ער האט געקויפט פון אונז א הויז וואס אונז האבן developed, סיי צו ער האט אונז גע hire ט as in א contractor, מאכט מיר אונז זיכער אז ער איז א הונדערט פראצענט צופרידן. געוואלדיג, אן incredible ארבעט. לאמיר לאמיר דיך אביסל ארום ווייזן, דאס איז א נייע אפיס וואס אונז האבן יעצט אריין געמופט. זייער שיין, זייער שיין. און. זאג נאר, די טאג מוז מען אנהייבן מיט א לחיים, אבער געווענליך איז עס בית מדרש, אבער די געסט איז דאס האבן מיר אונז סיי ווען ס'קומט א נייע client צו וואס מ'לאמיר מאכן א לחיים, צו א deal, פארן deal, נאכן deal, אינמיטן deal. א vendor, א subcontractor האט אמאל א שווערע טאג, ווייסט ער ער קען אייביג אריין walk ן. קוק נאר וואס דא טוט זיך. יא יא, דאס איז דזשאבס וואס אונז האבן געמאכט previously, אונז האלט מיר דאס אין איין update ן יעדע חודש איך דארף איך דארף האבן מיט דיר א שמועס ווי דו בויסט אלס, וועלכע געגנטער, ווי, וואס, ווען, דאס ס'איז נאר אין מאנטיסעלא למשל? so אונז טוהן מיר אין developments האבן אונז יעצט אנגעפאנגען לעצטענס אין בלומינג גראוו as well, אונז האבן אויפגעבויט דארטן אפאר, זייער שיין, זייער דא שיין. דא זיצט מיין ארבעטער יענקי. קען מען זאגן האלא? יא. יענקי האסט א מינוט? וואס טוט ער? וואס טוט ער? יענקי נעמט care פון. ער זעט דארט עפעס א plan. כ'מעג אריין zoom ען? וואס יענקי. נעמט care פון יעדע קאנצעפט, יעדע פראדזשעקט, פון אנהייב, די site, די plans, permits, די buying, אלעס ביז ס'זאל זיין shovel ready, מיטן אייבערשטנ'ס הילף אן קיין פראבלעמען איינמאל מ'הייבט אן די דזשאב. so ס'איז דא פונקט אזויפיל ארבעט וואס איז דא אויפן site פון actually אויפבויען ווען די האלץ קומט אן איז דא פארדעם. so אונז ארבעט מען מיט א customer סיי מיט א customer סיי פאר אונזערע אייגענע זאכן פון ווען ס'איז פלעינע זאמד און מ'דארף גיין פאר approvals די concept expediting permits so ער נעמט care פון דעם און ער מאכט זיכער די buying אויספרייזן און יעדע זאך איז מסודר פארדעם אויסגעשטעלט מיט א פונקטליכע ליסט און א חשבון אזוי ווען ס'קומט אויפן site איז שוין נישטא קיין קשיות שוין נישטא קיין changes אלעס איז א הונדערט פערסענט דורכגעגאנגען אונז האמער א questionnaire וואס אונז גיימער דורך מיט customers פון כמעט א הונדערט שאלות פאר אונז פאנג מיר אן א פראדזשעקט אזוי זאל אלעס פארן גראד כשורה און ס'זאל נישט זיין קיין bumps along קיין the way. אנטוישונגען שפעטער. okay לאמיר דיר ווייזן דא איז מיין bookkeeper זיצט דא ער הייסט יואל הערש פרידמאן דעם אינגערמאן ער נעמט care פון מיין books accounts receivables payables און ווייסט איבערגיין די חשבונות, אונז try ען מיר זייער זייער שטארק צו focus ן אז אונז זאל מיר האבן פונקטליכע חשבונות פאר די customers, ס'איז זייער א וויכטיגע זאך ביי contracting, אסאך מאל מענטשן גייען under budget over budget און זיי ווילן אייביג וויסן זייער numbers זאלן זיין א הונדערט פערסענט, so אונז ארבעטן פאר דעם, אונז געבן מיר weekly reports פאר די customers מורא'דיג מורא'דיג קלאר, דאס איז עפעס וואס יואל הערש ארבעט אויף, און ער מאכט ברוך השם זייער א פיינע ארבעט. יעצט יעצט לאמיר דיר ווייזן מיין conference room, דאס איז די coffee station, ווייסט איך בין אמאל א vendor וויל כאפן א coffee, אן ארבעטער, פיינע coffee דא, שיינע kitchen צוגעשטעלט דא דורך קענט קאו. יעצט לאמיר ווייזן מיין conference room. אונזערע ידידים ר' שלמה מיט ר' שיען. ר' שיען אונז גיימיר אבער אנהייבן צום point, ווי ווען האסטו אנגעהויבן בכלל? איך האב אנגעפאנגען בערך פינף יאר צוריק, און איך האב געטון בעיקר נאר קליינע זאכן, renovations, איך האב אנגעפאנגען זייער זייער קליין. ווי האסטו אנגעהויבן? איך האב אנגעפאנגען דא אין מאנטיסעלא, איך האב חתונה געהאט קיין גיבערס, און נאכדעם האב איך געמופט קיין מאנטיסעלא, so אונז האבן אנגעפאנגען דא אין די קעטסקילס. און צוביסלעך מיט בערך א יאר צו צוויי יאר צו בערך א יאר א האלב צוריק האבן אונז אנגעפאנגען די ערשטע ווי מען זאגט אייגענע development, אייגענע אנפאנגען בויען, און ברוך השם ס'איז געגאנגען גאנץ שנעל, איך בוי דא יעצט אין מאנטיסעלא אליין אויף איין property פינף הייזער, אויף איין property 11 הייזער, אונז האבן לעצטע יאר געענדיגט דריי הייזער, און אונז האבן ברוך השם נאך properties וואס מען גייט דעם אייבערשטנ'ס הילף דא develop ן אין די געגנט. סאו ס'איז דא ווי צו גיין, ווי קען מען, כ'קען זען א development? מערצעשעם, ס'גייען מיר באלד ארויסגיין, כ'וועל דיר ווייזן א פלאץ ווי מיר בויען זעקס הייזער, זעקס units, ס'איז צוויי singles און און צוויי side by sides, זייער זייער א שיינע פלאץ, און ס'לייגן מיר אריין, איך האב א עקסטערע, ס'דא וואס האלטן אז ווען מען develop ט מיט דאס דארף מען גיין מורא'דיג מורא'דיג ביליג, אונז try ען מיר צו האלטן די פרייז מורא'דיג ביליג, but טריי מיר אריינצולייגן א עקסטערע taste און א עקסטערע טעם סתם פאר אידן וואס קומען ארויס upstate זאלן נישט דארפן פילן ווי זיי וואוינען ביליגער לכבוד דעם וואס זיי וואוינען upstate, טריי מיר אונז אריינצולייגן די full city מאנסי taste אין אונזערע הייזער. פאר א אינגערמאן וואס וויל קענען own ען זיין הויז as of now אין די געגנט אין די tri state געגנט אין די געגנט פון מאנסי די city דאס איז לכאורה דא קומט אויס יעצט די ביליגסטע פלאץ וואס איז שייך פאר א אינגערמאן צו own ען זיין אייגענע הויז. מ'קען הערן פרייזן בערך? ס'לויפט א א נייע הויז לויפט ערגעץ אין צווישן 55 650 לויפט א brand new הויז דאס מיינט א גרויסע שיינע beautiful private הויז. יא געהעריג שיין גרויס private פיר פינף bedrooms private הייזער brand new געבויט און ס'איז א ס'איז א מורא'דיגע פרייז כ'מיין צו זאגן די פרייז איז נישט דא אזאנס גלייכן אין די אלע נייע געגנטער ארום און ארום וואס וואס ס'איז דא. איז די מעלה וואס די Catskills האט אז די land דא ביז דערווייל איז נאך זייער ביליג. און אויב וויל מען קויפן למשל attached איז עס מסתם אביסל ביליגער. אביסל ביליגער יא, די פרייז גייט אראפ אויב ס'גייט זיין attached. די פרייז וועט מען באלד רעדן אבער לאמיר אונז גיין צו מאנטיסעלא, וויאזוי איז מאנטיסעלא יעצט? סאו ברוך השם די מאנטיסעלא develop ט זיך אויף א מורא'דיגע פארנעם, מאנטיסעלא פלעגט זיין נאר מענטשן וואס זענען געקומען פאר Section 8, אין לעצטע פאר יאר האט זיך זייער שטארק איבערגעדרייט אז ס'איז בעיקר געקויפטע הייזער, מאנטיסעלא באשטייט היינט פון 80 משפחות, פון די 80 own ען שוין כמעט 70 זייער אייגענע הייזער, ס'מיינט צו זאגן א רוב עולם האט שוין געקויפט, און מ'בויט יעצט, as of now איז דא אין די making כמעט 30 הייזער וואס גייען זיין ready אין די נעקסטע יאר, צווישן מיך און אנדערע מענטשן וואס טוען וואס זענען עוסק דא אין development, so אונז האפן מיר ברוך השם אז ס'גייט יעצט אנקומען צו די נעקסטע phase ווי מ'זאגט, די ערשטע פינף יאר איז געווען א הכנה און יעצט גייט עס אנקומען און אייבערשטער זאל צו די נעקסטע phase, חוץ פון די 30 וואס בויט זיך איז דא אסאך גרעסערע developers מיט גרעסערע developments וואס זענען אין די making וואס האבן נאכנישט די full approvals אבער מען רעדט פון איחוד נישט צו ווייט פון דא רעדט מען פון אפאר הונדערט הייזער מיט נאך אפאר וואס זענען ווי מען זאגט קאכט זיך גאר שטארק so דא גייט דא גייט אם ירצה השם קומען א שיינע פאר הונדערט הייזער אבער יעצט ממש אויף יעצט איז רעדט מען פון 30 הייזער וואס גייען זיין ready און אייבערשטער זאל האבן next יאר. דאס מיינט אז ס'וואקסט ברוך השם. און יא. מ'רעדט אלעמאל אז די ערשטע וויפיל וויפיל כ'ווייס נישט דו האסט עס געהערט אזוי ווייט ווען דו ביסט געוואוינט דא אבער מ'רעדט אלץ אין אין וויליאמסבורג בארא פארק רעדט מען מ'מוז האבן א געגנט וואס זאל זיין 100 plus איך קען נישט זיין דער ערשטער. מ'האלט שוין דא יעצט? so איך מיין אז אונז זעמיר שוין אריבער דעם ערשטן phase, ברוך השם ס'גייט זיך עפענען דא א year round grocery, און ס'האט זיך יעצט, אונז האבן יעצט גע publish ט א באס וואס גייט ארום פארן, א shuttle וואס גייט נעמען מענטשן, ס'דא organization דא וואס ארבעט איך הער אז ארויסהעלפן. דאס גייט זיין א גאנץ יאר, איך מיין זומער אויך. יא, ס'גייט זיין זומער אויך. זומער וועט מען קענען handle ען די. אונז האבן special געמאכט stops וואס גייט ארבעטן פאר די colonies as well, און און. מ'דארף האבן אפאר shuttles מער. יא, מיר זעהן, מען וועט צושטעלן according צו וואס די debate איז, ס'איז א זאך וואס אונז האבן באקומען פון די county נאך שווערע ארבעט, יענקל מאנדלאוויטש האט זייער שווער געארבעט דערויף, און מיט די צוזאמארבעט, אונז האבן דא א שטיקל organization וואס העלפט ארויס די מענטשן וואס וואוינען דא, עס צווישן די ווילעדזש און די מענטשן, ס'רופט זיך MJC, so האבן זיי אסאך געארבעט דאס צו קענען צושטעלן. מיט דעם איז דא א גראסערי, ס'איז דא א shuttle, ס'איז דא stores דא ברוך השם אפן א גאנץ יאר, ס'דא פיצא stores, ס'דא פליישיגע stores, בשר איז אפן דא, ס'דא איז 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 ס'דא דא קאסא קאווע דא די פיצא store דא, און ס'דא ליבערטי פיצא, ס'דא ס'דא די Toys for You איז אפן, קעיסער, די די ספרים store איז אפן, so איך מיין אז די די factor פון זיין די ערשטע מיט די אנהייב זעמיר אונז שוין מער ווייניגער אריבער, און מ'האלט יעצט, איך קוק עס אן ווי מ'האלט אויף phase two. בעזר השם. א מורא'דיגע פאזיטיוו זאך וואס האט זיך לעצטנס געעפנט דא אין שטאט, וואס איז אויך א זאך פארוואס ברוך השם איך האלט אז מ'האלט שוין ווי מ'זאגט די צווייטע שטאפל, ס'האבן זיך צוזאמגעזעצט א ועד פון יונגעלייט, פון זיבן יונגעלייט, וואס בראשם איז יענקל מאנדלאוויטש אונזער מנהל המוסדות וואס נעמט care פון אלעס דא, וואס אונז ארבעט מען זייער זייער שטארק מיט די local ווילעדזש און מיט די county צו קענען ברענגען grants מיט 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 הילף פאר די ציבור דא, און any village related issue א אינגערמאן דארף א approval ער דארף א א א. האט א פראבלעם מיט א violation מיט א דאס קען ער זיך ווענדן צו MJC און אונז נעמען קעיר דערפון, so דאס איז א מורא'דיגע. MJC הייסט עס? MJC יא, Monticello Jewish Council, וואס דאס איז א מורא'דיגע מורא'דיגע פאזיטיוו ס'איז א וויכטיגע זאך צו האבן אין א געגנט וואס זיי נעמען קעיר פון יא, וואס דאס העלפט מורא'דיג שטארק ארויס, דאס האט געהאלפן סתם אינדרויסנדיגע investors אויכעט, זומער מענטשן, colonies, ס'איז א זייער זייער א שטארקע זאך וואס האט זיך ברוך השם יעצט developed, וואס דאס איז hopefully וועט דאס טראגן זייער זייער ווייט די ס'איז דא שטאט. א אפיס פאר דעם אדער ס'איז? יא, אונז האמיר א אפיס פאר דעם מיט א ס'איז א full time secretary, מ'ארבעט יעצט אויף א website, און ס'גייט זיין מייבשט אויף אלע services, אלע מנינים, אלע געגנטער, און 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 די חלק איז יעדער איינער, די מעלה פון דעם איז יעדער איינער קען outreach ן, נישט קיין חילוק צו איינער פון די colonies, די זומער מענטשן, צו די all year round מענטשן, אונז זעמיר דא צו העלפן, anything וואס איז related צווישן די ווילידזש, די מאנטיסעלא, די די געגנט, זעמיר אונז דא צו העלפן. אבער יעצט וועל איך דיר פרעגן איין שאלה, און נאכדעם וועלן מיר גיין ווייטער. וויאזוי זעסטו עס לאמיר זאגן אין דריי יאר ארום, משיח זאל אוודאי זיין דא פריער, אבער דריי פיר פינף יאר ארום, וואס דעמאלטס וועט מען שוין נישט רעדן פון קיין phases, יא? ס'וועט שוין זיין א established זאך. יא, ס'איז זייער שווער צו פאראויס שאצן א זאך, אבער מיטן אייבערשטנ'ס הילף אויב אלע זאכן וואס זענען אין די making, יעדער איינער וואס טראכט פון בויען דא, אלע properties וואס זענען גע owned ביי אידן, מיט די amount אויף וואס מ'קען דא בויען, מיטן אייבערשטנ'ס הילף קען מען רעדן פון א שיינע פאר הונדערט משפחות אין אין דריי פיר יאר ארום, but ס'שטייט זיך אלץ מיט סייעתא דשמיא און מ'דארף מ'דארפן קוקן פון די נאנט און זען וויאזוי ס'דעוועלאפט זיך. לויט ווי איך זע ווען איך רעד מיט מענטשן דא, זעען זיי אויס זייער צופרידן. יא. ס'איז דא דזשאבס, און כ'וויל כ'האף אז איך וועל במשך טאג קענען אביסל אויסשמועסן מיט נאך עטליכע איבער וועלכע סארט ביזנעס אדער דזשאב, און לכאורה נאך א זאך זייער א וויכטיגע זאך וואס איך האלט אז מ'דארף עס זייער stress ן פאר מ'הייבט אן אזא שמועס, אז ס'איז א שטארקע opportunity אז א growing פלאץ האט אסאך מעגליכקייטן. ס'קען אריינקומען נייע, איך גלייב אז ס'איז דא פארשידענע ביזנעסער וואס זענען נאכנישט דא, מ'דארף צוקומען צו גוים, ניין? דו ווען דו בויסט דא, האסטו יעצט דערמאנט פריער קענטקאו קיטשען, ס'איז מסתם דא נאך companies וואס זענען שוין existing, כ'האב פארשטאנען אז ס'איז דא blinds, ס'איז דא א גאנצע ליסטע פון וואס זענען שוין דא, אבער ס'איז נאך דא, א painter איז שוין דא למשל, איך געב סתם א ווארף אריין. צופעליג קענטקאו איז א איז א איז א קאמפאני פון וויליאמסבורג, אבער אונז האמער דא אין אין פון אינגעלייט וואס וואוינען דא, כ'רעד נישט פון אנדערע געגנטער, ס'דא אין די קעטסקילס דא אסאך companies, ס'דא אין ברסלב, ס'דא אין גיבערס, ס'דא אין סאוט פאלסבורג אינגעלייט וואס ארבעטן, אבער פון מאנטיסעלא אליין האבן אונז א demolition company, איך רעד אין די construction industry, איז דא א demolition company, ס'דא א אינגערמאן וואס טוט landscaping, אונז האמער א אינגערמאן וואס טוט decks, דעק-רייט, אונז האמער א אינגערמאן וואס וואוינט דא וואס איז א caterer, כ'מיין א גרויסע catering Mountain Chef, ער מאכט ריזיגע שבתים מיט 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 זאכן, אונז האמער, איך try צו טראכטן, ס'דא א Mountain Health, איינער האט א health food store דא א אינגערמאן, אונז האמער איינער וואס install ט kitchens דא, און כ'מיין כ'האב מער ווייניגער אלעס גע cover ט, ס'איז דא, ס'איז דא, ברוך השם, חוץ פון דעם איז דא אינגעלייט וואס האבן דא זייער פיינע דזשאבס, דא אינגערמאן א גרויסע IT technician, צוויי אינגעלייט וואס ארבעטן remotely, ס'דא א אינגערמאן וואס ארבעט פאר אן accountant, ער ארבעט remotely, דא א אינגערמאן וואס וואס פירט א גרויסע ביזנעס און טוט אלע זייערע finances מיט דאס און ער ארבעט אויך remotely דא, דא איז דא אסאך opportunities פון remote ארבעטן, ס'דא opportunities אינגעלייט וואס ארבעטן דא ארום און ארום פאר די ארומיגע contractors וואס בויען צו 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 management פאר colonies צו דאס, ברוך השם דזשאבס איז anybody וואס האט נאר געוואלט און איז געקומען מיט א רצון אז ער וויל ארבעטן האט זיך זייער שנעל מסדר געווען מיט א דזשאב. געוואלדיג! געוואלדיג! שכוח ר' יונה. יא, no problem, פיין. ר' יונה איז גרייט פאר אונז. יא. ווי שטייען מיר אונז דא? קודם אונז כל א זעמיר שיינע דא אויף סיין איז ער. פארסבורג Road, דער road הייסט איין מינוט, דילאן. דו פארשטעלסט דעם number. אה. אה. okay, ווי זעמיר אונז? אונז זעמיר דא אויף פארסבורג Road, דאס איז דילאן Road, דא ממש ארויף איז איחוד, מענטשן ווייסן פון איחוד Countries. דאס איז צופעליג די sign דא האט א special חשיבות אז די אינגערמאן וואוינט דא אין מאנטיסעלא, דעמעקס, ער טוט demolition. אפשר וועלן מיר אים באלד טרעפן דא אויפן site. ר' דוד קויפמאן. צו מאכן demolition דא? יא, ס'איז דא סיי בשעת מען מאכט א גרויסע construction דארף מען אסאך clean ען בשעת די construction, און פארשטייט זיך אז ווען מען מאכט א renovation דארף מען אויס gut ן די גאנצע זאך, containers, ער ברענגט מיר אלע garbage containers נעמט ער קער, so אויף די site גייט אם ירצה השם זיין דא זעקס הייזער, די ערשטע צוויי foundations זענען side by sides, אונז האבן האלט מיר אינמיטן גיסן די foundations, און די אנדערע צוויי וואס די הייזער שטייען שוין, דאס איז single הייזער, beautiful beautiful הייזער. און מענטשן וואס קומען וואוינען דא א גאנץ יאר. דאס די די גאנצע בארג דאס דארף די demolition אוועקנעמען? דאס ניין דאס איז די excavator דער וואס גראבט נעמט אוועק די יא ער גייט דא אויס אויס clean ען די גאנצע מעשה און די demolition איז בעיקר clean ען די site זאל שטענדיג זיין clean אינעווענדיג אינדרויסן די גאס הייסט East Dillon. okay דו גייסט מאכן איין זאך מוז מאכן א שיינע נייע sign וואו מ'זאל זען געהעריג גרויס די ווערטער. יא מ'דארף רעדן מיט די באאמטע. דו טארסט נישט touch ן דאס אמת? ניין ניין. okay. so די גאנצע גאס איז דיינס? מיינס? די גאנצע גאס איז אין די part פון דעם development, יא, עט זיין אם ירצה השם, סגייט זיין א אידישע גאס נאך אביסל עט זיין א גרויסע קידוש השם. א שיינע רואיגע געשמאקע גאס, וואס איז דארט די parking פאר דעם community דא? דארט איז די parking פאר דעם טעמפל דא, וואס אפשר איין טאג וועט עס זיין א אידישע פלאץ. זיכער, דאס קויפן מיר אפ נאך אביסל. יא, א שטיקל Reform טעמפל, but נאך אביסל. לאמיר זיך אראפזעצן א רגע דא א רגע. דאס, לאמיר אריינגיין דא לאמיר זעהן, דארטן איז שוין, געב מיר אביסל די stage וואס טוט זיך, דארטן זעהן מיר שוין א פערטיגע הויז, מ'קען אריינגיין זעהן עפעס אינעווענדיג? יא יא, אונז גיימיר שוין אריינגיין, דארט האסטו מיין מיין site manager נפתלי ראזענבערג, זייער א געטרייע אינגערמאן, ער לייגט אריין ארבעט און סטרייבן צו זיין. ארבעט נישט ער שטיצט עפעס אין די קאר און הייסט די גוים טוהן, קוק עס אן, ער לייגט. ביי אונז ביי אונז איז מען זייער זייער מקפיד אז אלעס זאל זיין פונקטליך, ווען מ'גיסט א footing, מ'גיסט א דאס, כדי צו קענען איינשפארן פראבלעמען שפעטער, מעסט ער עס אויס פונקטליך ס'זאל זיין ס'זאל זיין געמאכט ריכטיג, דא האבן מיר אונז דאס איז א footing פון איין הויז, דא האבן מיר אונז נאך א הויז דארטן, דאס גייט זיין צוויי דירות צוטיילט אין האלב, האלב און האלב. so רגע, די וואס איך זעה דא, דאס איז צוויי דירות, זעלבע זאך דארטן איז נאך צוויי דירות? יא, נאך צוויי דירות. עקסטער אדער צוזאמען? צוזאמען, דאס גייט זיין צוזאמען, א side by side. צוויי מענטשן גייען דא האבן א שיינע גרויסע הויז, ווי גרויס? דא גייט זיין, each זייט איז בערך 1200 square פיס א זייט בערך. דאס הייסט, אבער א שטאק מיינסטו? א שטאק, יא. וויפיל שטאק? יא, ס'איז א total פון 2400 square פיס א דירה, plus א unfinished basement. אה! שוין. א basement מען קען דא מאכן למשל צו פארדינגען? ס'איז דא אזא זאך? eventually איז מסתם זיכער דאס, אבער as of now איז עס מסתם לעגאל צו זיין א חלק פון די הויז, נישט צו זיין א עקסטערע דירה. נפתלי, קום אהער נפתלי. יא. נפתלי. שלום עליכם. קוק עס אן, מ'זעט אז ער ארבעט פאר א פיינע קאמפאני זעה איך. incredible. קודם ס'איז דיר נישט קאלט? listen, היינט איז גאלד קעגן אלע אנדערע טעג, קום ארויף דא א גאנצע ווינטער. אבער זיי זאגן איין מורא'דיגע מעלה דא אין upstate, און דאס האב איך שוין געזען כמה פעמים דא, איך בין געווען די יאר אפאר מאל, אז ס'איז נישט אזוי ווינטיג. depends ווען, depends ווי, but more or less during the day נישט ווינטיג, ניין. קען ארבעטן, ס'קאלט. אבער ווייסט אמאל פלעגט מען אנצינדן פייערס, כ'ווייס נישט צו דו געדענקסט די צייטן, מען פלעגט ארבעטן אינדרויסן, פלעגט מען אנצינדן פייערלעך, אזוי יעדע פאר מינוט איז מען צוגעגאנגען צום פייער און מען האט זיך אנגעווארעמט. ס'איז נאך דא היינט אזעלכע propane heaters וואס מען לייגט אין די הויז, וואס יענץ האט די פייער inside. ניין איך רעד דא אבער למשל אינדרויסן. ניין ניין אינדרויסן איז נישט legal, זיי האבן דא hay מיט דאס אז ס'זאל האלטן די temperature פון די זאמד אויף א נארמאלע temperature, ווייל די ערשטע 12 inches ווערט פארפרוירן. so מיט hay קענסטו נישט אנצינדן קיין פייער. אהא אהא אהא. okay דארף מען זיך אביסל גוט אנטון, שוין. אבער דו ביסט דאך א ווארעמער איד, דאס איז נישט קיין פראבלעם. איך האב א beanie מיט א coat, I'm good. נפתלי, וואס איז דיין ארבעט אלס א site manager? געב אזא rundown אין א דרייסיג סעקונדעס אדער א מינוט. איך הייב אן מיין טאג eight thirty, איך דארף just אנקומען אויף יעדע site זיכער מאכן יעדער איז דא, גיב גיין א גאנץ טאג מיט א tape measure מיט אלעס זיכער מאכן אז כ'האב אלעס געזען איז דארטן one דו hundred ארבעטסט percent. מיט, איך האב דיר געכאפט מיטן tape measure דארטן. so exactly ווייל Incredible try ט אז אלעס זאל זיין נישט אין שטריימער usually ארבעט עס אויכעט אז אלעס זאל זיין א one hundred percent perfect אפילו אונז בויען מיר אזוי שנעל ווייל דאס האבן מיר אנגעהויבן בויען גאנצע זעקס וואכן צוריק מיר אנגעהויבן זעקס וואכן צוריק? און מען האלט שוין נאך roofing נאך siding איך מיין נעקסטע וואך איז insulation און sheetrock. שטאטעלעך ווי לאנג נעמט אזא די די so דאס usually דויערט צוויי וואכן but היות ס'איז געווען משוגע קאלט די last few days קענסט זען די hay און אלעס האט מען נישט געקענט גיסן ווייל די pump truck האט זיך שוין איינמאל פארפרוירן דא אויף די site actually אונז האבן געשטאנען מיט torches און עס אויפגעלאזט but יעצט איז געווען נעכטן איז געווען ווארעם האט מען געגאסן די footings און אונז ווארט מיר יעצט אויף נאך א ווארעמע טאג ס'זאל זיין above 32 און אונז גייען מיר גיסן foundation און אונז רוקט מיר ארויף די בילדינג. דיין ארבעט איז אז דאס זאל אלעס קלאפן ווי א זייגער. אז דאס זאל אלעס run ען אויף די schedule וואס אונז האבן prepared. א manager! That's it. Beautiful. נפתלי, זאלסט האבן אסאך הצלחה. יא, so לאמיר דיך ארייננעמען actually אין א הויז. ברוך השם היינט איז א איז א שטארקע טאג דא, אונז האמיר דא די roofer, דאס מאכט די siding, און מ'ארבעט אינעווענדיג ראפמאן plumbing, AC, electric. איינע פון אונזער specialties וואס אונז האמיר יעדע יאר פאר די זומער, און בכלל אזוי זעמיר אונז שוין צוגעוואוינט, אז אונז ארבעט מיר מורא'דיג מורא'דיג שנעל. די פראדזשעקט האט מען אנגעפאנגען ווייניגער ווי זעקס וואכן צוריק, און מ'גייט שוין באלד לייגן sheetrock. אונז האמיר יעדע יאר פאר די זומער, מסתם א צוויי צו דריי חדשים פאר די זומער וואס אונז בויען מיר actually אויף ground ups מיט projects, אונז האמיר געמאכט אמאל א מקווה פון נאך פסח, א 3000 square פיסיגע מקווה פון נאך פסח איז געווען ready פאר די ערשטע טאג פון די זומער, דאס איז א זאך וואס דא אין די קעטסקילס איז זייער וויכטיג צו קענען בויען שנעל, ווייל מענטשן א גאנץ יאר אין די ווינטער טראכטן נישט פון די קעטסקילס, און זיי וועקן זיך usually אויף ערגעץ צווישן פורים און פסח צייט, און מען דארף זיי קענען accommodate ן, so אונז זעמער ברוך השם אויסגעשטעלט פאר דעם, און אונז זעמער גרייט פאר דעם, so לאמיר א מינוט אריינוואק ן דא. אבער דאס איז זייער א גוטע point אז דער עולם וועקט זיך אויף אסאך ווען עס הייבט שוין צו ווערן ווארעמער, אבער די עכטע אמת איז אז עס איז רואיגער פאר א מענטש אז מען הייבט אן יא, פריער. ס'איז definite נאך געצו די עכטע custom jobs איז כמעט impossible עס אריינצורוקן, אבער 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 נאכאלץ. יא, so לאמיר אריינגיין דא אין די ערשטע בילדינג ארויף. וואס טוט זיך דא, וואס ארבעט זיך דא, קוק עס אן, דו האסט א גאנצן crew דא, די גאנצע חברה יא איז דא, יא ברוך השם, אזוי גייט עס, אונז ס'איז דא אויף א שלאפט מען נישט, זייגער? מען שלאפט נישט, מען שלאפט נישט. יא סאו דא איז די צוויי צוויי closets, אונז try ען מיר זייער צו מקפיד זיין ס'זאל זיין אסאך closets אין די הייזער, מענטשן האבן ליב closets, און דא איז די foyer, די entry, דא האבן מיר אונז די dining room, זייער א שיינע הרחבה'דיגע dining room וואס מען קומט שוין יא ארויס וואוינען דא, זאל זיין שיין הרחבות'דיג און רחבות'דיג, און דא האסטו די play room, אין די play room האבן אונז א פסח קאך אריינגעלייגט, דא גייט זיין א פסח קאך, א שיינע גרויסע צימער, און דא איז דא א שטיקל toilet, די washroom איז אויבן, א גרויסע שיינע washroom, דא איז די קאך. site manager איז דא? יא, דא האבן מיר די site manager. ווער איז דער איד ארויסגעוואקסן? דא האבן אונז דוד קויפמאן, ער אים צו האבן פון אים האבן מיר פריער גערעדט, ער טוט די demolition. יא, די cleaning. יואליש. לאמיר אים געבן א mic. דוד קויפמאן, וואס לאמיך טוט זיך? הערן א ווארט צוויי וואס דו טוסט. so basically וואס איך טו, איך טו demolition מיט construction cleaning, ראביש רימאוועל, אונז provide ן מיר containers און dumpsters פאר אלע job די אלע sites. שמוץ וואס איך זעה דא, so דאס דא איז האלט דיין מען ווי למשל דארפסטו נאכן ארויסנעמען? ראפן, מ'האט ראפן מיינט מ'האט געענדיגט install די plumbing, די electric, אזוי ווי דו קענסט זען, די air conditioner, ס'ווערט א גאנצע שמוץ דא, און די חברה דארפן קענען גיין ווייטער, מ'דארף insulate ן, מ'דארף לייגן sheetrock, און מ'קען נישט אזוי ארבעטן אין אזא שמוץ, איך ברענג אריין מיינע crew, און מען clean ט אויף שיין, מען לייגט אלע garbage אין dumpster, די זעלבע זאך אינדרויסן אן די site, מען האט יעצט געענדיגט מאכן די deck, מען גייט ענדיגן מארגן. אה, deck. deck מאכט מען שוין, איין מינוט, ס'פליט דאס איז א ריזיגע גרויסע porch דאס, איז נאך אפילו נישט פערטיג. יא, so ס'גייט זיין אסאך garbage פון דעם, ברענגען דאס קען זיין א גאנצע הויז אין ברוקלין. deliver די decking און מען קנאקט עס אויס, tomorrow ביינאכט קענסטו שלאפן דא. ביי אונז clean מיר אויף, דו קומסט יעדן טאג? וויאזוי ארבעט עס? יעדע וואך? ווען דער site manager נפתלי call ט מיך אן אז ס'איז צייט צו clean ען, ברענג איך אריבער מיינע חברה, אונז האבן ברוך השם היינט צוטאגס דריי crews אויפן road, מ'גייט ארום פון job site צו job site, אונז clean ען מיר גרויסע developments, גרויסע colonies וואס האלטן זיך אינמיטן בויען, און service מיר די גאנצע, אונז זעמיר based אין די קעטסקילס. יא, איך ארבעט שוין מיט ר' יונה זייער א לאנגע צייט, און ס'איז א pleasure צו work מיט אים, ער ארבעט זייער זייער productive, זייער זייער מסודר, ער איז מורא'דיג on time מיט payments, ס'איז ממש א מחיה צו deal ן מיט אים. איך קען דיר אליינס אויך רופן אדער איז עס נאר ווען ער לאזט דיר ארויס? יא, קענסט מיך anytime רופן. okay דוד, וואס איז דיין phone number אז איינער וויל באשטעלן? איינער וויל רופן קען ער רופן eight four five, two four three, three zero five five, אונז וועלן מיר שוין געבן די בעסטע service. יא, לאמיר ארויפגיין אויבן, לאמיך דיר ווייזן. וויפיל שטאק איז דא דא? דאס איז צוויי שטאק plus א basement. יא, מען קען אראפגיין, ווילסט קודם ארויפגיין אדער קודם אראפגיין? ארויף, ארויף, א איד גייט קודם ארויף. נו נו. יא, so דא קומען אונז ארויף אויבן, א שיינע ברייטע hallway, און דא די master bedroom, דא די main toilet, דא גייען מיר אונז אריין אין די master bedroom, דא א גרויסע closet, גייען אונז try ען זייער צו אריינלייגן closets ווי מען קען, און דא האבן מיר אונז די master toilet. master walk-in closet, א שיינע גרויסע walk-in closet. האבן מיר געלייגט צוויי night lights העכער די בעטן פון די master bedroom סתם אביסל אריינצולייגן אביסל מער taste אין עס. און דא האבן מיר אונז פינף bedrooms אין total, א שיינע גרויסע laundry room, דא איז די laundry room. א total פון פינף bedrooms דא מיט א גרויסע laundry room. באמת א הרחבה'דיגע זייער א שיינע הויז. זיי האקן ארום די חברה. יא. מ'קען ארויף גיין ביז אין בוידעם אויך? בוידעם איז דא שיין פלאץ פאר storage, כ'מיין ס'איז נישט livable פלאץ אבער ס'איז געלאזט דווקא פלאץ אז ס'זאל זיין פאר storage ווי צו האלטן. יא יעצט לאמיר אראפגיין אין basement לאמיר דיר ווייזן. יא so דאס איז די basement, ס'איז א הערליכע שיינע גרויסע basement, מ'קען עס eventually מאכן פאר rentals אדער א מענטש וויל גרעסער מאכן די הויז. יא ס'איז גרויסע שיינע windows, א טיר, איך האב אפילו אריינגעלייגט underground plumbing פאר איינער וואס וועט וועלן eventually דא אויפפיקסן, מ'זאל נישט דארפן אויפקראכן די גאנצע concrete, so ברוך השם ס'איז א דו זאגסט הערליכע אז ס'איז נישט שיינע אויפגעפיקסט פלאץ. אבער איך זעה framing האסטו שוין געמאכט. יא יא אונז האבן אויסגע frame ט whatever וואס איז וויפיל מ'האט וויפיל מ'האט געקענט און מ'האט געלייגט די plumbing אין די underground, so מ'האט גע try ט ווי מ'זאגט עס האלבוועגס צוצוגרייטן. אשר יונה האסט מיר געגעבן אזא שיינע service דא, האסט מיר געוויזן וואס טוט זיך, אבער דיין number דארפסטו אויך געבן. יא, so אונזער number אריינצורופן סיי פאר any custom job, א customer, אדער אויב איינער וויל outreach ן צו קויפן א הויז, קען מען אריינרופן eight four five, three eight eight, one four three nine, eight four five, three eight eight, one four three nine, און אונז האבן מיר אם ירצה השם try ען care צו נעמען פון יעדעם איינעם די בעסטע און שענסטע פארנעם. thank you so much, א גרויסע שכוח פאר דיין צייט, און אשר יונה האב איך געבעטן ער זאל מיך ווייזן אביסל פערטיגע זאכן, קוק עס אן. יא, so דאס האמיר אונז דא געענדיגט ווייניגער ווי א האלבע יאר צוריק, ס'וואוינען שוין דא אין אלע דריי הייזער היימישע משפחות, זייער זייער שיין צוגעענדיגט פון אינעווענדיג די הייזער, ס'איז א beautiful גאס דא, די גאס הייסט תלמה, ס'איז גלייך לעבן די שול. תלמה? תלמה הייסט עס. און דא וואוינען דריי היימישע אינגעלייט האבן זיך אריינגעצויגן דא פאר א גאנץ יאר, וואס וואוינען דא. דאס זעט מיר אויס אביסל גרעסער ווי די הייזער וואס אונז האבן געזען. אין square feet איז עס כמעט די זעלבע, נאר דאס איז אביסל אביסל לענגער און יענץ אביסל טיפער. די הייזער זענען געגאנגען ברוך השם פאר זייער זייער א גוטע פרייז. און אז איך וויל אזא זאך יעצט קויפן, לאמיר נישט רעדן וואס איז געווען, יעצט וואס קאסט מיר אזא זאך? דאס איז 650 טויזנט דאלער האבן די אינגעלייט געצאלט. קוק עס אן, 650 טויזנט, און דאס איז ממש recently, דאס מיינט אז ס'לוינט נאך ערגעץ אין די געגנט. אונז try ען מיר ברוך השם צו האלטן זייער זייער שטארק די פרייז זאל זאל בלייבן affordable. ס'איז אזוי שיין דאס. Beautiful. קיצור לאמיך מאכן נאך לאמיך עס אריין אביסל זעצן אין קאפ. 650 טויזנט דאלער אזא גאנצער געשעפט. קוק ווי שיין דאס איז. Beautiful. We are now in at the sheriff department in Sullivan County. Took the opportunity to discuss to hear from the sheriff about the community relation and overall about what the job of a sheriff is. Thank you for giving the time. And let me see, the name is M.A. Schiff. That's what I see here. Michael A. Schiff. So first, um, what is the job of a, of a sheriff? A sheriff is the county police. We're the only law enforcement officer, administrative officer in the country that's elected. Every other leader of a law enforcement agency is appointed from the FBI, the DEA, state police, village, city, they're all appointed. So there's a little bit of a special thing that the sheriff works directly for the community. The community is the one that hires or fires us every 4 years. We don't answer to our legislature. We work with them on budget issues to fund us. And then we run independently directly for the community. And we find that very refreshing. And it makes a very close bond between the people in our community and a sheriff in any county. Our county is about 1,000 square miles, and very little of it is covered by police departments. We have a village of Liberty, we have a village of Monticello, and we've got a town of Fallsburg and a village of Woodridge. We have constables in Bethel and in Lumberland. Other than that, that's law enforcement, the state police, and the sheriff's office handle criminal complaints or civil complaints, and we're the ones that will respond if you have a problem. Would you say it's uh, tougher in the summer or in the winter? Well, it's colder in the winter. That makes it a little tougher on me. Uh, I think in the summer, our population probably quadruples. So in the summer, we're running pretty much nonstop, as is the state police and all the other police agencies. The summers get very, very hectic, just the congestion, traffic, the amount of people we have to deal with, it becomes problematic. So it is busier in the summer, it's harder. Would you recommend uh, people to have uh, weapons at home, like a gun for safety, or rather not? I uh, am a big believer in the Second Amendment. And if you want to have a weapon, I believe you should be entitled. Our Constitution guarantees that to us, that you can have a firearm to protect yourself. That's a personal choice that you have to make. I would not recommend for anybody to have or not to have because some people don't feel comfortable with it. If you're nervous and you're not comfortable with a weapon, don't get one. But if you want to train yourself, if you feel comfortable with it, that's your right, and I back that 1,000%, and I'm fully behind that. But of course, you have to be careful. The kids should not uh, get. Oh, absolutely. You have to use gun safety. You've got to make sure it's put where it's safe. Those are things that go along with, uh, in New York State, in order to get a pistol permit, you have to go through classes. You've got to handle a firearm, you've got to shoot a firearm, you've got to take uh, pistol safety courses, firearm safety courses, where they train you. Don't leave a gun out, don't leave it unattended, how to handle the gun safely so that you don't have an accident. All those things are very important. We wouldn't let you drive a car without some training. You're required to have training to get a handgun or a rifle. What can some anyone do to help out for the safety overall? Uh, I think you go back to the, it's, it's so old already. If you see something, say something. It's so simple, it's been around so long, but you, you can't get away from that. When you see something wrong, you, you know who belongs, who doesn't belong in your particular area. I could drive by 10 times. I don't know who should be there. So if you see something that looks wrong, call us. We'll come out. The worst that'll happen is there's nothing wrong. And we don't mind. That's our job. That's what we're supposed to do. But if there's something wrong, maybe we can stop it, make an arrest, maybe prevent someone from being hurt. So, on anything, whether it's drugs, uh, people in the neighborhood that shouldn't be there that you think they might be burglars, or people driving recklessly, whatever it might be. You see something, say something. We see here there's an airplane here. What is that for? That was from Hatzola Air's grand opening, and uh, very proud of them. They do incredible work, as does Hatzola. Every branch of Hatzola does incredible voluntary work, and they save lives every day. Beautiful. Let's give a quick look at the sheriff's office. Oh, sheriff's here. I remember it correctly, Michael? Yes. Okay. We'll give a quick uh, peek in the office. Okay. And uh, okay, nice uh, airy room. And this is a new building, right? Yes. About four years. Nice. Look at this. That's the new um, logo of the sheriff, right? Yes. We used to have a different one. Yes. We are outside of the sheriff's office, and we will have a question for Sheriff Michael Schiff about the security. Uh, The, the community is growing, and we obviously need more security. Yes, after October 7th, we upped our security. We started having deputies going around checking on the camps, checking on developments, and uh, we have tried to be on the cutting edge of that to make sure we're there and not waiting for something to happen, that there were high visibility. We're talking to the camp owners, we're talking to people at those developments so that they have people to reach out to and contact directly if there is a problem. Oh, wow. We also bought a Bearcat. It's an armored vehicle. We have a response team, and if something does go wrong where it's required, we can respond with force. This is a bulletproof vehicle that will stop up to a 50 caliber round. And the this looks like quite new. It's a new vehicle? No, we Or bought it's this. just This was the- built in uh, 2008, and we bought it in 2012. Look, the tires. I if if there goes around some Those are bullets in- ballistic tires. Everything on this thing is uh, Bulletproof. Bulletproof. The windows, uh, all the metal. All this metal had to be cut uh, to build this vehicle with a plasma cutter. It's very strong. It's military grade steel. And was this used? Is this used often? Fairly often. If we got a barricaded subject, if we've got anything that we feel is wrong with the team or there might be weapons involved, we try to roll with the Bearcat so that we've got a protective shell to get people in close in safety without being harmed and get very close to wherever the problem is. About squatters, people moving in, in the you know, now in the winter, people are away, and there's a lot of empty houses, empty homes. Squatters is a civil problem. Uh, we do have a civil unit. Uh, if you get people out before 30 days, you're in good shape. After that, it gets a little murky. But we've been pretty good at getting people moved out of buildings and moving them along. And we'll always try to get uh, people pushed out of where they don't belong. Uh, unfortunately, some of these laws are made at the state level that allow this, and I find it outrageous that somebody could move into your home Stay there. and, and you have to not be able to go in your home, and you've got to try to have them evicted when they have no business, no call, no claim in any way to that property. And the state has not changed that yet, and that needs to be changed. Basically, you have to have your eyes open before 30 days. Before 30 days, they call you up, and, Before 30 days, we can tell them to get out. and after 30 After days, 30 it's days, different. I guess they consider that you're they are the owner. a resident. Uh, I don't know if they own it, but you have to evict them to get them out. You've got a secondary set of problems. You had in the past, I mean, uh, overall, that uh, people try to move in where squatters were and with force. Mm-hmm. And what can you do at, at that time? Well, each case will be different. We'll do what we're allowed to by law, and we will try to resolve the problem. But uh, there are several ways to handle those things, but at the end of the day, you have to follow the law. Thank you so much, Michael. Is there anything else for the community before we end? Uh, I would just This is a say, short one. I really appreciate your time. on one end, just with the uh, uh, squatters, contact your senator and your assembly people and tell them we need to change this. This is crazy. This isn't sane. You own property, you pay taxes, and somebody decides to move in, and after 30 days, you have to go to a, get a lawyer, you got to go to a court, and you have to evict them from your property, and you have to find a place to stay. That is not sane in my world. I don't know why or how this is happening. It needs to change. And secondly, We will be around to protect you this summer. We will make ourselves visible. We will make ourselves available. But if you see something, say something. Don't be afraid to call. And I would just say thank you for taking the time to talk to us today. And thank you for And we giving will us be there for the community. Beautiful. I really appreciate that. In the name of every, of the thousands of families that are here. Beautiful. דא גיימער אונז באזוכן א חידוש פון א בנין. דאס איז א מאדערניזירטע state of the art בילדינג אין די mountains, נישט ווייט פונעם forty two, דארטן קען מען עס אפילו זען, כ'ווייס נישט מ'קען זען דא קלאר, אבער דא איז דא א שיינע הערליכע בנין. מ'איז אמאל צוגעוואוינט אין די mountains, ס'איז עפעס אזא אלטע פארכלאפערטע מעשה, דא זעט מען אבער אז דאס איז א שיינע הערליכע פלאץ, און יעצט גיימיר האבן א קורצע שמועס מיטן בעל הבית חיים מאיר כץ. סתם אינטערעסאנט, קיין בשביליניקעס טרעף איך נישט דא. דער עולם פארקט ווי מענטשן. מען פארקט נישט דא, ס'איז דא פלאץ. א גוט יאר רבי חיים מאיר. וואס, איך זעה א שיינער sign דארט אינדרויסן, קודם זאג וואס דו פארקויפסט. עלעקטריק supply און HVAC, ס'איז עלעקטריק פאר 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 electricians פאר פאר בעלי מלאכה דארפן אלע מיני עלעקטריק פון פון די outside ביז inside, און נאכדעם און נאכדעם HVAC איז heating ventilation air condition furnaces mini splits אלע מיני זאכן פאר air condition. דא זעסטו שיין דאס איז אזא רינדעכיגע זאך אויפגעבויט דא א גאנצע מלוכה דא, דאס איז נאר פון אינדרויסן. יא ווילסט אריינגיין אינעווענדיג לאמיר קענסט זען אינעווענדיג אויכעט? יא יא לאמיר ווייזן אביסל פארן ציבור. okay, וואס טוט זיך דא? דא זעה איך דא זייער אסאך סארטן lighting, איין בנין, איין אזא טורעם האסטו דא געשטעלט, קען עס אנצינדן? יא, ס'צינדט זיך אן. וואו! יעדע איינס, אנדערע. דאס איז אלע מיני spotlights. דא קען מען מאכן קלענער. דימען, יא, היינט איז זייער אין style די די. לאמיר עס מאכן אביסל קלענער, עס שרייט אריין אין מיין אויגן אריין דא. היינט איז אין style אז מ'שיט, מ'ספעקלט עס אריין אין די sheetrock, ס'הייסט מ'זעט נישט די actual, מ'זעט נישט די actual spotlight אזוי ווי דאס, עס ווערט trimless הייסט עס, אלע מיני spotlights. איך האב מיר אריינגעלייגט דאס, איך האב געמיינט איך בין שוין updated. ס'פארט שנעל! אבער ס'איז זייער שיין. דאס איז אלעס tools פאר HVAC, וואס הייסט וואס זיי נוצן צו install ן, צו פיקסן, whatever. אה, לאמיר דא ווייזן וואס דא טוט זיך. דאס ליגט נאך דא פון די grand opening. אה רגע, די grand opening איז דאך ממש just געווען, so ס'מעג נאך ליגן, ס'מעג ליגן ביז א יאר זיכער. ביז א יאר? יא. דא נוצט מען צו שניידן wire, אלע מיני סארטן wires צו שניידן. מען call ט אריין און מען באשטעלט וואס מען וויל. basically ער דארף 50 פיס פון די wire, 100 פיס פון יענע wire, so דא אינעווענדיג ליגן די די קליינע wires, אין די warehouse אינדרויסן ליגן די גרעסערע wires. דאס איז קליין? okay דאס איז אבער די זאכן פון אינעווענדיג, די וואס electrician דארף עס האבן. יעדע סארט color איז א אנדערע זאך אינגאנצן. אנדערע זאכן, אנדערע sizes, געמאכט פאר איינס פאר אינדרויסן, איינס פאר אינעווענדיג, איינס פאר דאס. חמיידי וואלסט מיר געקענט געבן א שיעור אין די זאכן? יא, ווען נישט יעצט, מיטן ארבעט, ס'איז חול המועד. וואו. קוק עס אן, זייער שיין און הערליך מסודר דא. דא איז basically ליגט אלע panel boxes וואס מען נוצט פאר די אריינצוגיין אין א הויז, די עלעקטריק קומט אריין אין א הויז, און דא ליגן אנדערע זאכן motors מיט air conditions, אלע מיני air conditions. ס'איז אלעס מער ווייניגער פארפאקט אין די boxes, און קען מען נישט קיין סאך זען, אה, האסטו די air condition systems, אה דאס האבן מיר גערעדט פריער, די HVAC. יא, דאס איז mini split HVAC. און און אז דו גייסט דארט אראפ איז דא די. למשל דאס דאס האט ס'איז ביידע יא? סיי air condition סיי סיי heat יא, לעצטנס איז דאך היינט אלעס אז ס'גייט צוזאמען. ער דארף נישט האבן קיין פלאץ ווי ארויסצוגעבן די וואסער? יא ס'האט א drain, אלעס האט א drain און. אה דא דא ערנסטע wires דא. דאס זענען שוין די גרויסע פאר overhead אז ס'לויפט אין די גאס ווען מ'גייט פון pole צו pole צו צו underground. די government קויפט ביי דיר די זאכן? ניין government נישט, דאס איז פאר electricians, electricians און. אה ווי מען רירט זיך נאר דא צינדט זיך אן לעקטערס, קוק עס אן. יא, דאס איז די מאשין צו שניידן די wire, דאס איז א ריזיגע זאך, מען שניידט עס צו צעלט די pipes, דאס איז געמאכט צו האלטן די wire, די wires פארט אין דעם. קוק עס אן, לאמיר געבן א נעם א מינוט דא א wire דא זען וואס דא טוט זיך. וואס איז די גרעסטע די דיקסטע wire דאס? דאס איז א דאס איז א standard וואס מען נוצט פאר 200 amp, basically 200 amp, דאס איז פיר wires קומט אריין אין די הויז, ס'איז four aught wire הייסט עס, און ס'דא גרעבער פון דעם ווייל דאס איז די standard. און דא לייגט מען עס אריין פארשטייט זיך, okay דא שניידט ער, דא, לאמיך נאר זעהן עס סתם פאר אינטערעסאנטקייט. יא דאס שניידט און ס'ציילט די wire, ס'ציילט די פיס, מ'קען, דאס איז מער פאר די גרעסערע wires. זעסט דא האסטו א געשניטענע cut פאר איינעם דא די אויפן floor, ניין דא די roll. איז א געשניטענע ארויפגעלייגט אויף א roll, וועסט עס ready פאר איינעם. אלע pipes. האסט אלע מיני light, Luxrite אליין spot lights, outdoor lighting, מיט ס'ליגט אין boxes, קענסט נישט צו סאך זעהן, האסט rolls wires. וויפיל פון די זענען באלעבאס בעלי בתים אידישע? אידישע בעלי בתים? Luxrite איז א אידישע באלעבאס, די Good Lights מ'האט פריער געזעהן איז א אידישע באלעבאס, עמא איז זייער א גרויסע supplier אין עלעקטריק, פארקויפן די אלע electric pipes מיט struts, איז אויך א אידישע באלעבאס. ברוך השם דאס איז גוט, דאס איז גוט, איך וויל דאס הערן, איך וויל דאס הערן. דאס אלעס עמא איז אלעס אידן. דאס איז געז, און מען נוצט די געז פאר די air conditions דא freon. אויך א heat? ניין ניין דאס איז נישט קיין heat, דאס איז סתם איך זאג דיר וואס ס'איז. דאס איז געז, און דאס איז אלעס, דאס איז Leviton א גוי'אישע קאמפאני וואס אלע מיני so אלע state of the art האסטו צוגעשטעלט? יא, דאס איז אלעס דאס, און. וואסערע סארט wire איז דאס? וואס איז דאס? foam? ניין דאס איז line set, דאס נוצט מען copper line set צו גיין פון די inside מאשין צו די outside, יעדע אבער איך זעה ס'איז באדעקט, ס'איז ארומגענומען מיט א. יא insulation אז ס'זאל נישט אוועקגיין די היץ און די קעלט, און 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 so איך הער אז דו ווילסט דו גייסט extend ן? יא, ס'איז basically די height האב איך נאך פלאץ but אין די floor space איז איז שוין פיל, so די זאכן וואס מ'דארף האבן איך האב נאכנישט דא גארנישט קיין duct work און קיין אלעס, גייט נאך אנקומען דא ריזיגע דאס, כ'האלט אינמיטן אויפ set ן, so מ'גייט דא צו צומאכן נאך נאך 100 פיס דא, נאך נאך 10,000 square פיס אין די back, דא אין די back קען מען נאך ארויסגיין. וואס זעה איך דא? דאס איז אויך א wire? וואס איז דאס? ניין דאס איז א pipe פאר א wire. איך קען דא ארויסגיין ווייל ס'איז דא שטח. וואס טוט זיך דא? דא איז עפעס עס זעט אויס אביסל ווי א swimming pool. דאס איז א pond, יא עס איז פאר די וואסער. אה האסט א וואסערל דא? ניין ס'איז א קליינע וואסער אזוי די drainage אראפגיין. ס'איז דא ווי צו בויען, מ'דארף נאר די ביימער אוועקטראגן. okay לאמיר זעהן דא, קודם סתם אינטערעסאנטע זאך, איך זעה דא אז דו האסט געמאכט דא, איז דא א בית הכסא מ'קען גיין געהעריג דאס, געווענליך איז דא א גרויסע צעטל out of order, יעדער ווייסט אז ס'איז געהעריג צוגעשטעלט, אבער דו האסט עס געהעריג אן קיין שום פראבלעם, קוק עס אן, עס איז געהעריג. קאווע, cookies, אמאל איז דא עסן אויך, but. פארשטייסט ס'דארף זיין א לחיים אויף א גוטע איד, און דאס איז דא כסדר קליינע, איך מיין, גוטע אידן וואס, וואס איז דא? דאס איז Leviton panel, basically וואס איך push, עס הייסט basically דאס איז אביסל אנדערש ווי די אלע אנדערע companies, ס'הייסט די main service קומט אריין אין א הויז, קומט עס אריין יא אין אינדערהיים האסטו א panel box, מיט די breakers, געווענליך איז עס די שווארצע, די קאמפאני Leviton, זייער גרויסע קאמפאני, ארויסגעקומען מיט מיט אנדערע breakers, ס'הייסט עס ארבעט אביסל אנדערש. די מעלה דערפון אז מ'קען זייער גרינג change ן breakers. לאמיר זעהן, ווי הייבן מיר עס אן? דא? דאס? אזא מין זאך? יא, דאס איז די breaker, basically, און דו קענסט עס האבן מיט מיט דאס איז די ערשטע חול המועד שמועס ווי פריער. אה יא יא, ס'איז ארבעט מיט, קענסט האבן א WiFi breaker, קענסט זעהן אויף דיין phone פונקטליך וויפיל מ'האט גענוצט די blender, וויפיל דאס, ווילסט וויסן די jacuzzi וויפיל מ'האט גענוצט, צו דו ווילסט אויסלעשן אנצינדן, האסט זייער אסאך options מיט דעם. קענסט monitor ן אויף דיין phone, קענסט זען צו anything גייט wrong, קיצור ס'איז אביסל א upgraded דאס, און ס'איז די זעלבע פרייז בערך ווי אנדערע panels, so ס'איז א מורא'דיגע מעלה, ס'איז שענער, ס'קען גיין אין א kitchen, whatever, ס'איז איך האב גראדע געהאט ביי מיר, יעצט אז דו פרעגסט מיר, איך בין דא ארויסגעקומען, איך האב געגעבן א קוק די WiFi און מיין ס'איז צוגעמאכט, ס'איז נישטא קיין לעקטער, איך האב נישט געוואוסט צו מיין steam איז יא אנגעצינדן צו נישט, ברוך השם די לעקטער איז געארבעט פיין, אבער די WiFi האט זיך אויסגעלאשן. so וואס טוט מען אין אזא פאל? דאס קען געשען? עס קען, אויב דו האסט א breaker וואס האט דאס קענסטו זען אביסל, but ניין עס קען צוריק, but anything וואס דו האסט אויף די WiFi breaker קענסטו אנצינדן אויסלעשן און קענסט monitor ן די usage און whatever ס'איז א upgraded breaker. upgraded panel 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 די system. future מיט כחול line. די future מיט current. יא. okay so וואס איז די זאכן דארטן? דאס איז פאר איינער וויל בויען א סוכה קומט ער דא? ניין ניין עס איז basically breakers און אלע מיני companies breakers מיט אלע מיני fittings מיט אלע מיני boxes electric boxes wires connectors קיצור. דא זעה איך אזא Blue Blue Vista. Blue Vista Blue Vista איז basically צווייטע שטאק מ'מאכט offices ס'איז דא א גרויסע demand אין די זומער special אין די ווינטער אביסל ווייניגער but יא לאמיר עס עפענען. אוה קוק עס אן, ס'ווערט שענער און שענער, איין מינוט דאס איז נאך פון די ביזנעס? דא איז דא צוויי offices נאך פון די plumbing, מ'האט געמאכט א שטיקל ad פאר די פאר די offices, ריזיגע offices. by the way א רגע, די לאמיך יא אריין zoom ען דא אין די numbers. זען די number מיט די. eight four five nine one five nine one zero three. גייט מען ארויף האט מען געמאכט אביסל. הערליך הערליך. ס'איז דא אסאך offices דא אין די mountains overall, און אזוי ווי דו זאגסט איז דא א פארלאנג, אבער דאס איז דאך ממש אזוי ווי געזאגט state of the art. יא מ'וויל מאכן אביסל upscale אביסל שענער, מענטשן וואס זוכן עפעס א געהעריגע פלאץ נישט א bungalow. דא אז איינער קומט ארויס דורך די steps און וויל זיך אפרוען פאר א מינוט, ס'איז גראדע א גוטע זאך צו לייגן ביי יעדע שטאק. ביי יעדע שטאק. האסט א elevator אויך? א elevator אויך, דאס איז א עלטערע מענטש. דו דו האט מען אמאל געמאכט elevators אין די mountains? אין די mountains ניין, עס איז א חידוש אביסל אז עס איז א שיינע א שיינע א שיינע אויפגע set טע פלאץ, א coffee station, און. וואס איז געשטעלט אין די ווי שיין דאס איז. יא, מען מאכט offices און א גרויסע conference room. אזוי בשעת איך ווייז דעם צימער, אה, דא איז די conference room? יא. וואלט איך געוואלט זאלסט מיר אביסל דערציילן וואס ס'טוט זיך ווי דו וואוינסט, הי! wow! ס'איז אביסל א גרעסערע ווי נארמאל, ס'איז אביסל א גרעסערע conference room, ווייסט מ'וויל עס נוצן פאר training אויכעט פאר די פאר די HVAC פאר די עלעקטריק, מ'דארף אמאל training sessions זאל מען קענען האבן דא א גרויסע צימער צו קענען מאכן training, but wow דאס איז דאס איז ערנסטע ארט דא. אמאל פלעגט מען שפילן דאס pick up sticks. יא. אבער אונז האבן שוין געהאט דא עפעס א שטיקל, מ'האט געהאט מלוה מלכה, מ'האט געהאט אנדערע זאכן. אה, מ'קען עס דינגען פאר דעם? יא, דאס איז פאר דינגען, יא, פאר דינגען אויך, און אונז געוואלט אויך נוצן פאר די פאר די store, און מיר דארפן אמאל training. so א מינוט פאר דו זאגסט מיר ווי דו וואוינסט, ווי זעמיר אונז יעצט? La Vista Drive? La Vista Drive, דארט ווי דו זעסט דארטן איז forty two לויפט אריבער, so אונז זעמיר corner forty two און La Vista, מ'גייט אביסל אריינציר, זעמיר אונז דא אויף די רעכטע זייט, ס'איז. ס'איז ממש אזוי ווי די center פון די פון די. די Catskills. Geographically יא, עס איז גאנץ אין center, ס'הייסט האסט מאנטיסעלא יענע זייט, פאלסבורג די אנדערע זייט, און און. אונז זעמיר אינעם center, בקיצור, ווער ס'דארף עפעס דא אין די mountains אין די Catskills ווייסט אז דא דארף מען אריינקומען. און איך זעה טאקע מענטשן וואס קומען אריין זענען זיך מחיה. יא יא, מענטשן האבן ליב א היימישע פלאץ, ס'איז נישט נאר דאס, נאר די היימישקייט איז ממש מחיה, האט א coffee קומט ארויף אין די ווינטער אין א היימישע פלאץ. מ'קען אפילו אריינקומען סתם אזוי נעמען און מאכן א ברכה. יא יא, איך זאג אייביג, מען דארף א coffee דארפסט דיך נישט דערשרעקן, ס'איז welcome יעדער. Okay, איך וועל עס נוצן. דא האט מען געמאכט אפיסעס דאס, און נאכדעם האסטו צוויי אפיסעס האט מען געמאכט מיט א מיט א מיט א kitchenette, א קליינע. אוי הוי, קוק עס אן זייער שיין געשמאק, ס'איז דא פלאץ דא. private בית הכסא מיט א דאס, אויב איינער וויל האבן אמאל א ממש יעצט איינער וואס וויל האבן private, ער וויל נישט ארויס גיין אינדרויסן. יא, ס'איז שיין לעכטיג, הויעך, גרויס. פרידזשידער האסטו אריינגעשטעלט געהעריג. יא יא. so מ'קען דיר, ווארט איך לייג די number דארט, איך וועל איבערזאגן די number באלד נאכאמאל. But לאמיך הערן יעצט א מינוט פון דיר, ווי וואוינסטו? איך וואוין אין געוויס, און איך וואוין שוין דא 15 יאר, צו אביסל מער. ארויפגעמופט דא, מ'קויפט א הויז דא און. קיין עין הרע. וויאזוי זעסטו די מצב דא overall? ס'איז ממש מ'זעט א ריזיגע חילוק, ס'איז זאגן ס'האלט יעצט ביי 500 משפחות דא, מיט ליבערטי, מיט מאנטיסעלא, מיט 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 פאלסבורג, מיט וואודרידזש, איבעראל דא. מ'רעדט פון חסידישע אידן ווייל ס'איז דא דא ליטווישע זענען שוין דא אנדערע. ניין די ליטווישע איז אויך א קליינע חלק but די חסידישע אליינס זאגן זיי שוין אפאר הונדערט משפחות, מ'זעט די די עסן פלעצער האבן זיך געעפנט all year round און און איך זעה בכלליות, איך בין שוין דא. ס'דא א געטועכץ. ס'דא א געטועכץ, איך בין שוין דא, מ'האט אנגעהויבן מיט די plumbing supply 12 יאר צוריק בערך, געעפנט קודם מאנטיסעלא און נאכדעם געזען דורך די יארן ווי ס'איז געווארן די לעצטע פאר יאר די construction ממש ס'בויט זיך רעכטס און לינקס developments און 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 דא האסטו אויף היידן road בויט זיך יעצט נאך א נייע development, האבן יעצט געענדיגט איינס און עפענען נאך איינס. און די developments בויען זיך שוין אויף אן אופן ווען מ'זאל קענען קומען דא winterized יא יא, איינמאל דאס ווערט די געגנט געט זיך א change ס'איז דא מוסדות און האלט איך עס ממש עס וועט זיין דא עס איז די עולם האט הייזער ס'איז דא בילדינגס ס'איז דא. קיין עין הרע. ס'איז יא. אידישע קינדער קענען עס ניצן און מ'דארף מ'דארף זיך אויפהאנגען רוקן. איך קוק אזוי איך באטראכט דא זעסט אזוי מ'פארשטייט נישט וואס קוק איך דא. אבער מ'זעט דא קודם ס'איז גאנץ אינטערעסאנט צו זען די ס'איז נאקעטע ביימער טאקע. ס'נישט דא, אבער מען באטראכט קודם מען קען דורכזען דארטן ביז די forty two, דאס וועט מען קענען, זומער וועט עס זיין שיין באוואקסן גרין, אבער ס'נאך אלץ ס'האט א געוויסע געשמאק דא, אזא פרישקייט, דו ווייסט אפילו נישט וואס איך רעד ווייל איך בין א ברוקלינער. איך בין געבוירן געווארן אין, איך קום פון וויליאמסבורג, איך ווייס וואס וויליאמסבורג איז, און יא. איך האב הנאה דאס איז שיין געמאכט די גאנצע די גאנצע. So בלו וויסטא. זאג מיר חיים אהרן, ר' חיים אהרן, ווי די די דאס איז פיין געשמאק און ווארעם, אינדרויסן איז גאנץ קיל. יא יא, גראדע האט מען אריינגעלייגט דא טאקע heat pump, די נייע מינע heat וואס איז. וואס איז דאס? ס'איז basically נישט ניי, ס'איז נישט ניי, ס'איז basically ס'ארבעט אויף לעקטער און ס'איז officially די מערסטע efficient heat system. דא האב איך אריינגעלייגט טאקע אין יעדע אפיס האב איך אריינגעלייגט עקסטערע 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 ס'איז א קאסעט basically האט heating און cooling און לעצטע וואך איז געווען דא וויפיל צען below אכט below ס'איז געווען פול געהעריג אגב איך וויל דאס זאגן פאר די וואס פון ברוקלין וואס הערן צו ווען מ'רעדט פון צען below איז אין שטאט ווען ס'איז דארט צען below פילט מען אסאך ווייניגער דארט לאמיר זאגן איז צען degree עס איז פיל below. So וואס איז די מעלה פון דעם אז ס'איז אינעווייניג? So basically ס'איז קודם דא האב איך געמאכט יעדע אפיס האט separate heating און cooling, נאך א זאך וואס איך האב פארגעסן טאקע איז דא איך האב געמאכט זייער אסאך געספענדט כמעט 70 אלפים אויף sound proof. Sound proof? יא, ווייל דא האט מען צוגערעדט ס'איז דא אפיסעס. אז איך וויל מאכן א שמועס אויף קול מבשר מיט איינעם דאס איז א גוטע פלאץ אריינצוגיין. יא יא, קענסט פון אינדרויסן און יא יא. Okay איך האב מורא אז מ'דארף מאכן עפעס א deal באלד. זייער אסאך אפיסעס איז דא וואס מען הערט אריבער איינס צום צווייטן, therapist מיט דאס זיי ווילן נישט בקיצור מ'האט אריינגעלייגט סאך געלט, געמאכט green glue מיט דאס, מיט sound insulation. Okay, דו פארקויפסט די זאכן אדער? איך וויל ביי מיר אריין מאכן אזא idea. ניין ניין, עס איז אין מאנסי פארקויפט. Okay, קוק עס אן, איך האב זייער ליב צו באטראכטן אזא שיינע הערליכע beautiful מאדערניזירטע אפיס. יא. Beautiful. וויפיל אפיסעס שטייט דא צו פארדינגען נאך? ס'איז נאך available בכלל? ניין, מ'האט יעצט געענדיגט, ס'האט זיך יעצט געענדיגט, לעצטע וואך האט מען געענדיגט די לעצטע ביסל, און יעצט איז דא, ס'איז דא זעקס זיבן אפיסעס די זייט, און און צוויי הגם נישט פריער געזאגט די number אבער נאכאמאל בלו וויסטע קוק עס אן ס'איז דא א גאנצע ליסטע פון זאכן וואס די נאמבער דיס מ'דארף אריינשיקן די גאנצע צעטל געהעריג אבער דערווייל לאמיך עס זאגן פאר זיי eight four five nine one five nine one zero three דא איז די אדרעס אויך thirty La Vista Drive. So רבי חיים מאיר, אונז האבן שוין געזען אויבן וואס טוט זיך, די אפיסעס דא, און דארטן עפעס איז דא עפעס נאך א טירל, וואס איז דארטן? אה, יענץ איז פאר future showroom, ס'איז די lighting showroom, זיי זענען נאכנישט ready פאר דעם, but eventually פאר יעצט, פאר די ערשטע צוויי דריי יאר וויל איך האפן עס פארדינגען פאר נאך עפעס א קליינע store, מ'וועט זען וואס די market דארף, צו א צו א hardware store, צו אזא מין זאך. נו, ס'איז ממש א גאלדענע opportunity, וועלכע נאר, די זעלבע נאמבער וואס כ'האב געגעבן פריער קען מען אריינקאלן? יא יא, ס'איז basically, ס'איז בערך, ווייסט פארמאכט יעצט גראדע, but ס'איז א גרויסע צימער מיט א בית הכסא יא, מ'קען זיך געבן א קוק אריין דא, יא, ס'איז א גענוג גרויסע פלאץ דא צו קענען האבן אזא שיינע קורצע showroom. און דא זעט מען די זייט פון די בנין, deliveries, אה, קוק עס אן, אה, deliveries איז די וועי, אה, ער ווייזט דיך דא. MEP Wholesalers, HVAC און Electric Supplies. ר' חיים מאיר, thank you so much. זייער שיין. זאלסט האבן אסאך הצלחה, סייעתא דשמיא. Mountain Square Mall אין מאנטיסעלא, East Broadway. אונז האבן געהאט היינט שיינע שמועסן מיט א שיינע צאל מענטשן, ביזנעסלייט. דארטן האבן מיר אונז IncrediBuild. וואס אונז האמיר געהאט א באזוך מער צופרי, דארטן זעט מען די זון גייט שיין אונטער, דא איז שטיל און רואיג, יעצט הערסט ווי די שטילקייט דא, וואס איז די געשמאק, אבער אז מען קומט אין מאנטיסעלא, מען הערט און מען זעט און מען שמועסט, מוז מען דאך אריינקומען דא און זען וואס ס'טוט זיך און וואס הערט זיך דא אין Mountain Square, עטס זעטס דא ס'איז דא אסאך parking, גראדע יעצט שוין מער סוף טאג, ס'איז נאך פינעווע. אבער ווען מען קומט צופרי איז דא אביסעלע מער, זומער פרוביר דא צו טרעפן parking, ס'איז דא ווייל ס'איז א גרויסע parking lot, אונז גיימער אנהייבן אונזער באזוך ביי כתר. זען, דא האבן מיר אונז אונזער גוטע ידיד Toys for You, רבי יאסל, רבי יאסל איז נישט דא יעצט, לאמיר זען צו די חברה ארבעטער זענען דא, זיי ארבעטן אריין, קודם זעהט וואס דא טוט זיך, אה, פול מיט שיינע שיינע שפילצייגן פאר די קינדער. tapes, CDs, מתנות, Judaica. וועלכע ספר דארף מען דא? די שענסטע ציצית, זעהט? קאפלעך. דארט ארבעט מען פעסט. נישטא קיין surprise. מינוט. עס דארף help? Okay, דא האב איך א surprise מיין ברודער. היי מיט. רבי אידל? רבי איד, שלום עליכם. קוק עס אן, יעצט האמיר דיר live. איך מעג דיר אזוי אריינכאפן דא? פאר א מינוט צוויי? שוין דערנאך ממילא, ניין? Okay, א מינוט, דו דארפסט דיר געבן א געהעריגע mic. But האלא, חיים הערש. יא. א גוט יאר. ווי הייסט דיין דיין שותף דארט? יידל די פריז. יידל די פריז? יא. מזל טוב פאר די שמחה. Okay. קודם דער רבי אידל דאס איז א surprise, דיין נאמען האב איך געהערט אסאך דא, דו העלפסט ארויס שוין דא א שיינע פאר יאר. But דו וואוינסט דא? ניין. איך האב דיר געטראפן אין מאנסי אויב געדענק איך גוט. יא. So נאר וואס דען? כ'דריי מיך דא אסאך. דאס איז לויסיג און עניינים דא, דריי איך מיך דא. זאגסט אז דו וואוינען וואוינסטו דא, שלאפן שלאפסטו אין מאנסי. עפעס אזא סארט געדאנק, יא. Exactly. וואס קען איך העלפן רבי אליש? So לאמיך, איך וויל אביסל, גיב מיר א קורצן וואס דא טוט זיך, וויאזוי דו קוקסט פון דיין בליק, דו ביסט דאך א סיי א היזיגער און סיי א דרויסענדער. און אויך וועגן די store, וועלכע store זענען אלס דא? זעהט אויף א מייל אבער נישט געהעריג קיין גאסט, אזא שטיקל אורח גאסט, אזא גר ותושב. אזוי ווי דו זעהסט דא איז דא אינמיטן די ווינטער ס'איז ביטער קאלט אינדרויסן, זענען מיר אריינגעקומען כאפן אביסל ווארעמע לופט, און אונז זעמיר יעצט אין די ספרים געשעפט, אין די toy store, דאס איז אפען א גאנץ יאר. און וויבאלד איך דריי מיך דא קען איך אפשר אביסל מער ווי מ'זאגט enlighten וועלכע נאך געשעפטן זענען אפן א גאנץ יאר דא, איך בין זיכער דו טוסט זיך אין די גאנצע community און דו האסט געזען אנדערע ענינים וואס דאס בין איך נישט באקאנט אבער דא אין די געגנט קען איך אביסל מער ענטפערן. איז די store איז אפן אזוי ווי דו זעסט מ' זיי גרייטן אן פאר די זומער ווינטער פאר די seasons און מ'ארבעט אריין. יעצט איז די צייט אנצוגרייטן אז ווען דער עולם קומט זאל זיין אלעס ווי מ'זאגט כתיקונם. די געשעפט האט זיך נישט וואס צו שעמען פון קיין שום אנדערן פלאץ. יא יא, ברוך השם. ביידע, סיי דא און סיי שוין, דארט. זעסט דאך די געשעפט, מ'גרייט זיך, ס'קומט יעצט א פורים season, א פסח season, מ'גרייט זיך, די עולם די עולם ארבעט אריין. So דאס איז איין store. איז איין store. קאסע קאווע איז אויכעט. לאמיר גיין דרויסן זען וואס טוט זיך און. אזוי ווי דו זעסט דא, די קשיא ווי אזוי ס'איז צו לעבן דא versus אנדערע פלעצער, האב איך נאכנישט זוכה געווען לא זכיתי צו ענטפערן, דארף מען רעדן מער די מענטשן אזוי ווי ר' יודל די פריז האסט פריער געטראפן דארטן, ער וואוינט דא א גאנץ יאר אין ליבערטי, אבער אזוי ווי דו זעסט דא, דאס איז אפן א גאנץ יאר. קען עס אריינגיין יעצט שוין מסתם צוגעמאכט. דארף זען די hours. נא, ס'איז נאך אפן ביז זיבן אזייגער. אה, דאס איז אפן יעדן טאג? אה. יא. אה, דא שוין הערט מען שוין אביסל מער noise. יא, אין די ווינטער ארבעט דאס מער אזוי ווי אויף א automated system, basically מען קויפט דא איין א ticket און מען קען נוצן די machines. געוואשן לויפט דורך שנעל. יא. האט אסאך אריינגעלייגט דעם איינעם צימער. יא, יאסל איך האב שוין צוריק. און אזוי ווי דו זעסט דא, דאס די pizza shop איז אפען א גאנץ יאר. דא איז ווארעם, ס'שמעקט גוט, ס'איז ריין, ס'איז clean, ס'איז פריש. קאסע קאווע. יא. אבער ארבעטן אריין. מ'דארף ארויסרופן ר' שלמה, ר' שלמה די manager. אה נו. לאמיר זען צו ר' שלמה איז דא. אה! שלמה די manager, שלמה קום. שלמה שלמה. מיר ווילן וויסן וואס טוט זיך דא א גאנץ יאר אין די Catskills, וואס זאגסטו ר' שלמה? מאכט דא frozen pizza א גאנץ יאר. מען געט אויך פרישע אדער מען געט נאר frozen? אלעס זאל לאמיר געבן א ווייז. איך האב שוין טועם געווען, זייער פיינע סחורה. קודם די service. געגאנגען. איינמאל דער איד וואוינט דא א גאנץ יאר? דער איד מאטי בלומבערג איז א צרה. אה, ס'איז בשכינות. בלומבערג, די גאנצע קעסט. ווען ווען מען דארף עפעס און מען וויל ארויסגיין מיט די משפחה א מוצאי שבת און א זאך קומט מען אהער דא. דא דא פיין צו עסן so קומט מען אהער דא. ס'איז נישט דא נישט דא דארטן. ווי ווייט איז בלומבערג פון דא? 15 מינוט. That's it? יא. גאנץ געשיקט. So א רגע מוצאי שבת איז דאס אפן פארשטייט זיך. יעדן טאג? יעדן טאג. מוצאי שבת, מען קומט אהער מוצאי שבת דא, איך קום כמעט נישט ווייל איך מאך אליינס פיצא פאר מיר, אבער. אבער דו ביסט דא ווען די קינדער איז דא, לאמיר געבן א ווייז דא א מינוט וועלכע זאכן ס'איז דא אדער, שכוח. פיינע זאכן. ר' שלמה, וואס זאגסטו? So מ'האט expanded די menu, מ'האט שוין eggplant parmesan און mozzarella sticks, mac and cheese balls, onion rings, soon קומט אלע מיני פאסטא, אונז גיימיר האבן אסאך, די menu גייט ווערן אסאך גרעסער. איך קום אהער און איך נעם א ווארעמע זופ, ממש מחיה. דאס יא, יא דאס גראדע, איך האב עס איך האב עס טועם געווען שוין פריער. געב א קוק אריין אין די זיך, קוק אן דאס. Delicious. אה, א מחיה. און פארשטייט זיך די אלע די נו french fries מיט די סארט און יענע סארט דאס איז א גאנצע. אז מען רעדט שוין, אה, אונז האמיר א חשוב'ע גאסט, דער חבד רב פון מאנטיסעלא, שלום עליכם, וואס מאכט איר? איך זאג מ'האלט אינמיטן, א איד איז געקומען פון שטאט, ער איז א פון די מידיע, פון די חסידישע מידיע, און ער וויל אינטערוויוען די local, פונקט האט דער חבד רב דער רב שליט א אריינגעוואקט, נו דער רב זאל אים ווארטן. איך וועל דיר זאגן אז אז דעם דעם store איז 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 וויל גיין אין מאנטיסעלא וויל מען ווען זען די action, קומען דא זען א איד, א היימישע איד, גוט גוטע עסן דא, ברוך השם, מיר האבן דא א זייער א חשובע employee שלומי. וואס ער העלפט מאכן. כ'האב געהאט די זכי' צו האבן א שייכות מיטן רב, און ער טוט אויף א געוואלדיגע גרויסע פעולות, אזוי אסאך מער וויפיל ער זעט אויס וויפיל ער טוט, מיינט ער קומט און ער גייט, אבער ער טוט אויף א געוואלד פאר אידישקייט אויף א אופן וואס איז אופן נעלה מאוד, ממש מען קען זיך נישט פארשטעלן, כ'האב געהערט פון די רב אפאר פעולות וואס ער האט געטון לעצטנס, מען כאפט זיך נישט דא וואוינען פרייע אידן, ליידער זענען אפאר פרייע אידן נפטר געווארן און מען איז געוואר געווארן זאכן וואס די רב האט געטון, unbelievable, עס קומט צו קבורה, עס קומט צו צו אידישע קבורה. דער רב איז ספעציעל פארנומען מיט די ענינים, עס איז געוואר געווארן ליידער וואס טוט זיך ווען מענטשן וואס זענען נישט פרום און זיי ווערן נפטר וואס גייט פאר מיט זיי, דער אייבערשטער שומר און מציל זיין, ווען דער רב האט זיך אריינגעלייגט אין דעם לאורכה לרוחבה, גייט ארום צו אלע פרייע מענטשן זאלן חתמ'נען אז זיי ווילן א אידישע קבורה, דער רב באצאלט עס פון אלף ביז ת', עס זאל נישט זיין קיין מניעה פון אידישע קבורה. לאמיר שוין דא, לאמיר שוין צוגיין ווייל ס'גייט זיך עפענען יעצט א all year round grocery store ממש דא next door. לאמיר צוגיין מיר געבן א קוק ווי ס'האלט ממש יעצט, מ'עפנט אין בערך דריי וואכן, ראש חודש אדר מיטן אייבערשטנ'ס הילף וועט מען עפענען, און ס'איז נישטא קיין סאך צו זען אבער מ'קען זען אביסל בזעיר אנפין וויאזוי דאס ס'זעט אויס. למשל די dome איז אפן נאר זומער וואס? ס'איז אפן נאר זומער אדער אין special occasions ווי מ'זאגט די וואך איז ווי געווען מ'קען עס ישיבה אנווארעמען? week. וואס זאגסטו? קענסט געהעריג אנווארעמען? ס'איז ווארעם, ס'איז ווארעם, אבער מ'עפנט נאר ווען ס'איז דא א ציבור. למשל ס'איז געווען ישיבה week, איז געווען חנוכה געווען אפן, ס'קומט יעצט צייטן וואס ס'איז פיל עפנט מען. פיין לאמיר גיין צום גראסערי. שוין, רבי אידל טראגט מיר צו צום גראסערי, כאטשיג מען קען צו walk ן פון דא. יא, ס'איז זייער קאלט, מורא'דיג מורא'דיג קאלט, מ'קען נישט פארן מיט די קאר. אונז זעמיר דאך פון שטאט זעמיר דאך אביסל באקוועמער. אזוי ווי דו זעסט, דא אויף די לינקע זייט קענסטו זען דאס איז דא האסטו די mall, מאונטען סקווער, יענע די בלויע ליכטיגע וואו מ'פארט אדורך דאס איז האום סקווער. עס איז אויך יעצט מ'האט יעצט יעצט פארמאכט מ'האט יעצט renovated און ס'גייט זיך עפענען אייבערשטער זאל זאל זיין דא איז די גראסערי די ליכטיגע נייע דא ווי דו קענסט זעהן מיט די האלץ דא איז אמאל געווען א זאל מאנטעין מענער דא ווערט א גראסערי לאמיר אריינגיין כאפן א קורצע בליק וואס טוט זיך אינעווייניג. אזוי ווי דו קענסט זעהן די עולם איז פארנומען מען איז busy די לעצטע צוגרייטונגען צום עפענען די store. Exactly, דאס קען מען טשעקן דא, פאר פאר יעדע איין זאך, דא מוז זיין פרייזן, פאר יעדע זאך. יא, עס איז דא, דו גייסט אהין, ס'וועט דא זיין די refrigeration מיט די freezer section, דא וועט מען קענען קויפן אלע פרישע, דא זיצט מען האלט אלעס מיטן אויפסעטן. עס האט מען ממש אויפגעשטעלט נעכטן די אלע shelves, אזוי ווי דו קענסט זען, מען האלט ממש אינמיטן, ס'וועט זיין פיינע פרישע aisles מיט פרישע עסן, אלעס וועט זיין מיטן אייבערשטנ'ס הילף. שיין, ס'איז שיין, מ'האלט נאך מיטן דיזיינען זיך, ס'איז מ'דארף אלעס קוק עס אן. יא, אם ירצה השם, עוד חזון למועד, און מיט שוין דריי וואכן ארום צוריק קומען וועט זיין, אלעס שטיין מיט א הערליכקייט, אה ס'איז פיין ווארעם, ס'גייט זיין דארט. אלעס, אסאך זאכן ליגן שוין אין די boxes. געוואלדיג. Okay, דער אמת איז שוין גאנץ ווערט שוין גאנץ טונקל דא. כ'ווייס נישט וויפיל מען זעט ר' אידל. יא, דא גיימיר צופארן צום האום סקווער יעצט. און. אה, דא איז עס, דא אויף די אנדערע זייט. ממש דא, ממש דא. נאך אביסל גייט קומען אויך א road וואס מען קען אריבערפארן גלייך פון די grocery store צו די צו די mall. אבער די מאמענט. דא קען מען סלעדן היינט. יא, דא קען מען היינט סלעדן. ממש אייז. קום אין די זומער מ'וועט זיך נישט קענען גלייבן וואס דא טוט זיך אין די ווינטער. אבער ס'איז ממש. ס'האט א זייער א געשמאק. דו ווייסט ס'איז נישטא קיין ווינט, דאס איז מורא'דיג. נישטא קיין ווינט דא. יעצט לאמיר דיך פרעגן אזא זאך. וויאזוי זעהסטו אז מאנטיסעלא איז אנדערש, בעסער, different? וואס איז די niche ווי מען זאגט? פון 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 מאנטיסעלא. כ'זאג די אמת, איך בין נישט קיין גרויסע מומחה אין אנדערע פלעצער, אבער דא בין איך, דא דריי איך מיך אין די געגנט, דא איז אויך דא א גרויסע גוי'אישע community, זאל נישט אויסגערעדט ווערן, אבער ס'איז דא דא ריזיגע געשעפטן, באקאנטע גרויסע national stores, צו ס'איז וואלמארט, צו האום דיפאו, צו שאפרייט און אנדערע זאכן, און ווי נישט ווי, ס'מאכט אין די גוי'אישע וועלט איז עס א גרויסע שטאט, מילא האט מען ביידע וועלטן, סיי מ'האט די היימישע אידישע שטילע געשמאקע געגנט מיט פריינדליכע בתי מדרשים מיט און גוטע געשעפטן, איז אזוי אויך דא א גוישע וועלט, עס איז א גאנץ א גרויסע שטאט, ס'איז די capital פון פון די קעטסקילס. שוין האמיר שוין דא, האמיר שוין דא, האט מען שוין געגעבן א קוק אריין א בליק אין די איבערגעמאכטע איבערגעפרישטע האום סקווער. די דאלער האט דער חבדסקער רבי געגעבן? על כל פנים דא האסטו. איך בין געווען דא זומער, דו ביסט געווען דא די זומער, אבער ס'איז געווען א אנדערע מסכתא. exactly, דאס מיינט א פלאץ וואס איז renovated און מ'הייבט יעצט אן אויסצושטעלן פון פריש. איז דאס איז די נייע האום סקווער, און מיט נאך א ממש נאך א וואך צוויי קומט אן די shelving דא מיט אלעס אויסלייגן, ס'וועט זיין א אנדערע וועלט. געוואלדיג, סאו איז ביידע צוזאמען גייט עס ביידע געשעפטן וועלן זיין בערך די זעלבע צייט, אדר צייט. איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. רבי איד שכוח פאר די קורצע באזוך, כ'האף איך בין נישט אריינגעקומען דא פלוצלינג אזוי נישט ניין ס'איז געווען גענוג שנעל און גענוג געשמאק, כ'האב נאר געוואלט פשוט געבן א אפ. ס'איז וויכטיג מענטשן זאלן זען וואס דא גייט פאר. אונז קומען אריבער פון דארטן פונעם mall. מען שפאצירט ארום דא איז בשר, די בארימטע פלייש געשעפט בשר, געשמאקע פליישן, געשמאקע עסן. און וויאזוי זעהט אויס דא ווינטער? ווינטער איז די מצב אנדערש. ווינטער איז עס אפן פשוט צו סערווירן דעם ציבור, סיי פאר די וואס וואוינען דא, און סיי פאר די וואס קומען אזוי ווי מיר דא פאר א וויזיט, א באזוך. דא האט מען די אדרעס, three fifty two East Broadway, מאנטיסעלא ניו יארק. און לאמיר געבן אזא שנעלע קוק וואס מען קען דא היינט איינהאנדלען צו שטילן די דארשט, די הונגער. קודם איז טאקע וויכטיג פארן ציבור, פאר די וואס וויל וויסן די צייט. זונטאג איז מען אפן פון צוויי ביז ניינע, מאנטאג דינסטאג זעה איך איז פארמאכט, מיטוואך פון צוויי ביז ניינע, דאנערשטאג פון עלעווע שוין ביז עלעווע ביינאכט, פרייטאג ניינע ביז צוויי שעה פאר שבת. ס'איז דא אזוי, מ'קען דא אויך אריינרופן. איין וויכטיגע זאך צו געדענקן איז אז זיי זענען אפן יעדע נאכט מיט א ברייטערע menu ביי די לאנדא סופערמארקעט אין סאוט פאלסבורג. חברה דאס איז גאר גאר געשמאק, ס'לוינט זיך צו פארזוכן פון איבעראל. דא דא א sandwich menu, קענסט באשטעלן וואס דו דארפסט. און מען באשטעלט עס, מען מאכט עס דא פיין. בשר. זופן האט מען אויך דארטן צוגעשטעלט. פיין און געשמאק, קוקסט, קענסט אריינקוקן דארטן. עטליכע סארטן איז דא. ניין, דא זע איך נאר איינס, אבער פריער האט מען מיר געזאגט אז ס'איז דא נאך. ס'איז דא vegetable, chicken. Sunflower Kosher Market, עטליכע וואכן צוריק זענען מיר אונז געווען דא בשעת די געשעפט איז געווען א skeleton, מען האט געארבעט אריינגעלייגט כוחות, און ברוך השם יעצט מיט געציילטע טעג צוריק, אונז זעמיר יעצט דא ערב שבת תצוה, קוק מען ארבעט נאך אביסל דא, און מען ענדיגט נאך צו, דא האט מען איבערגעמאכט דעם sidewalk זעה איך, און ס'גייט דא זיין פיקס פארטיג גרייט, בעצם איז עס שוין כמעט, מיט די ווייזן אינעווענדיג וועט מען זען אז בעצם איז עס שוין גרייט. לאמיר גיין אריינגיין דא א מינוט. און זעהן די מצב וואס דא טוט זיך, מען מאכט מיר צו, מען מאכט אויך זעה easy glass, איז ידיד, אוי וויי. אלעס שיין הערליך צוגעשטעלט. קוקטס אן וויאזוי א שיין געשעפט זעהט אויס, אלעס פול און גרייט צו סערווירן דעם ציבור. דא האסטו אפילו די צייטונגען שוין, זעהסט די ערשטע וואך און שוין האט מען אלע שיינע פיינע צייטונגען. קוק דא האמיר אונז ר' אלי' יואל מיטן פישל. okay, לאמיר גיין ווייטער. לאמיר שנעל דורכגיין דעם געשעפט ווייל ס'האלט שוין דא פארן שפארן. אז אונז זעמיר דא ערב שבת תצוה, ערב שבת זכור, דארף מען דאך ווייזן פארן ציבור וואס דא גייט פאר. און דאס וואס אונז האמיר ארויסגעלייגט די ווידעא איז נישט דאס גאנצע וואס מ'זעט. און מ'מוז מאכן אן update. okay, קוקטס אן דא, קוקטס אן, קוקטס אן, קוקטס אן. איין וויכטיגע נקודה, קוקטס אן ווער מ'זעט דא. רב סענדער! רב סענדער איז דא! קוק אן! קוק רב סענדער, זעסט די שמייכל? קודם זעה איך די שמייכל ווייל דו זעסט מיר. יא, I appreciate, איך קען דיר פרעגן א צוויי דריי שאלות דא אזוי, אז איך כאפ דיר דא אזוי. קודם, איך מעג קוקן ווי דו האסט דא אזוי? לכבוד שבת קודש. קוק עס אן חברה, ער האט א דאלטשע טשאקאלאדע. ער ווייסט וואס מ'קויפט לכבוד שבת. און פלאמס. אריגינעל, קוק עס אן! געהעריג. okay, איין מינוט, לאמיר דיר געבן די mic. קוק אן, איין מינוט, ווער איז די אינגערמאן דא? ער דרייט זיך מיר ער ארבעט דא. ער זעט אויס ווי א פלייסיגער איד און גרייט צו העלפן אנדערע אידן, אזוי זע איך אויף אים. פארמאכט שוין דא אויף שבת. okay, איין זאך, אבער פאר איך הייב אן, פאר איך פרעג דיר, די חברה האבן מיר געזאגט אז די פרייזן זענען נאכנישט דא, יעדער גייט מיר פרעגן ווי די פרייזן, אבער פרייזן קומען אויף די shelves געהעריג, שטימט? אזוי זאגן זיי. דא גראדע, דאס האט שוין די פרייז. און ס'איז א פיינע טאן אט דאס. okay. סענדער, אין קורצן, דו, איך זע דו יאגסט דיך, דו ווילסט שוין אהיים גיין, ס'איז שוין שבת, דו וואוינסט שוין דא ווי לאנג צום גוטן? פיר יאר. און דו ביסט צופרידן דא? הודו לה' כי טוב. א מענטש וואס איז אויף פלאץ פיר יאר קען מען שוין אליינס וויסן אז ער איז צופרידן. אבער לאמיך דיר אפשטעלן איין וויכטיגע נקודה, דזשאבס. ווען א מענטש קומט ארויס דא, איז דא דזשאבס יא אדער ניין? so קודם, איך בין אנדערש, איך האב געארבעט דא upstate, איך פלעג ארויפדרייוון פון בארא פארק יעדן איינציגסטן טאג, איך פלעג ארויסקריכן פון מיין basement אין בארא פארק. צוויי אהאלב שעה דרייוון יעדן טאג צופרי אהין און צוריק? פלעגסט מאכן אביסל בזריזות, ס'האט גענומען צוויי שעה, ארויסגעפארן פאר די טרעפיק, צוריק געקומען נאך די טרעפיק, קוים געווען אינדערהיים. נאכדעם האב איך געדינגען דא א דירה, און ס'איז געווען גאנץ פיין, נאך א האלבע יאר, די אייבערשטער האט צוגעשיקט א גוטע הויז, געקויפט איבער 4000 square פיס פאר 300 טויזנט דאלער. וואס? 4000 square? אביסל מער, בערך 300. און דאס קען מען נאך האבן דאן? נאכאמאל, ס'איז פינף זעקס היינט, ס'איז נישט די זעלבע זאך, but listen, ס'גייט נישט זיין אז פיר יאר ארום וועט עס נישט זיין פינף זעקס אויך נישט, אזוי ארבעט עס. אזוי גייט זאכן, יא. so דאס איז איין זאך. so איך האב געארבעט דא פארדעם, איך ארבעט שוין נישט אין די זעלבע פלאץ ווי איך האב געארבעט פאר דעמאלטס, היינט ארבעט איך ביי ראוז דעוועלאפערס. יצחק'ן. ידי יצחק יודא ראזענבערג. יעדער איינער ווייסט, בויט דא אסאך, רוב colonies ווערן דא געבויט דורך אים. part time איז דא אזוי ווי אסאך אנדערע, אסאך וואס ארבעטן remote, מאך איך part time אויך פאר, ארבעט איך פאר פלעדזשער, מאך sales, נאכן גיין צו RSK פאר budgeting, האבן זיי מיר געזאגט גיי צו זיי די אייך part פון די דעיס, זיי האבן נישט געזאגט גיין דארטן, זיי האבן געזאגט part פון די דעיס, דו דארפסט סעטלען דיין וויסן וויפיל צדקה דו געסט, און איך האב זיך אויפגעסיינט, איך האב געטרייט. that's it. okay, און די ערשטע צדקה איז אינדערהיים. סענדער, לאמיר פרעגן אזא, לאמיר גיין צו די נעקסטע שנעלע שאלה, וואס דאס איז, דו ביסט דאך אביסל אויך involved דא מיט די politicians, דו ביסט דאך אביסל פון די עסקנים דא. so, politicians איז די צווייטע זאך, די ערשטע זאך איז וואוטן. זיי קומען צו לויפן נאכן הערן ווען מען וואוט, און טאמער וואוט מען נישט, אין אנדערע געגנטער זאל מען וויסן די זעלבע זאך, ווען דו וואוטסט קומען זיי צו לויפן זיי דארפן דיך האבן, און טאמער פלעצער וואס מען וואוט נישט קיין חילוק vote איז די שפראך וואס זיי פארשטייען. that's it. און וואוטן קען יעדער איינער. סיי דער סאוטער שטאט אויב האט ער א הויז דא. טאמער האט מען דא א secondary resident. אבער פארשטייט זיך איין וויכטיגע זאך מוז איך צולייגן דא אז מען טאר נישט וואוטן ביי ביידע פלעצער, מען קען נישט וואוטן סיי דא און סיי דארט, איין פלאץ קענסט נאר וואוטן ביי איין פלאץ, און אונז ביי די JCC זעט מען אין אלע געגנטער וואס מען דארף האבן זעט מען צו קומען אין די זומער אויספילן absentee applications, און מען אגב די באקומט עס. חברה דא, יא. די absentee applications באקומט מען אין די פאסט, ס'איז זייער זייער simple, מען באקומט עס און די vote גייט דורך. איינס צוויי דריי, באקומסט א טעקסט א reminder ווען ס'קומט אן. סיי פאר די מענטשן זיך און סיי פאר די שטאט. יעצט די וואך איז דאך געווען די votes דא וואס די חברה זענען געזיצן דארט מיט וואלט. וואס האט זיך אויסגעלאזט אין די meeting די hearing וואס איז געווען דארטן אין South מענטשן האבן נישט קיין מושג וויפיל hatred ס'איז דא אין די ביי די גוים און וויפיל זיי האבן אנגעהויבן פארשטיין אז אונזער vote איז דער שפראך וואס מ'רעדט און זיי זיצן און זיי העצן און אונז פירן דורך ווייל אידן וואוטן. און נאכדעם מענטשן ווייסן נישט. צוויי וואכן צוריק א אינגערמאן איז דא געווארן arrested. איינציגסטע שפראך וואס זיי פארשטייען, נישט געצאלט קיין penny פון טאש, דאס איז אלעס נאר ווייל אידן וואוטן, ס'איז די איינציגסטע, ס'איז נישט קיין געלט, ס'איז plain votes. הונדערט פראצענט, הונדערט פראצענט. סענדער, thank you so much, זאלסט האבן הצלחה און סייעתא דשמיא, און לאמיר אנווינטשן אז ער זאל מצליח זיין דא, ווייל קוק ער שטעלט זיך שיין צו, א גאנץ יאר האט עס א געשעפט. זאלסט האבן א לעכטיגן שבת, יא, יודי איז א צדיק פון א איד פארן האבן די store דא. יא, ווייל יודי, פאריגע מאל איז ער געווען דא, יעצט איז ער נישט דא, אבער ער שטעלט זיך אסאך אהער דא פאר דעם ציבור. יודי באדאנסקי, שכוח. היינט בין איך דא, אזוי אנגעקומען דא צוליב א אנדערע סיבה, און מיין גוטע חבר, לאמיך זען צו ר' סענדער, ער וויל נישט זיין אויפן ווידעא יעצט, okay, האט געמאכט א שמחה דא, דאס איז די די גרייט מען אן, באלד ביינאכט קומט צו, דאס איז וועלכע טאג איז היינט? מיטוואך תולדות, און סתם געב אזא שנעלע בליק אריין, ער לאזט מיר, מיט רשות האב איך יא, ער לאזט מיר, אנכאפן דא, דאס מען גרייט זיך צו, ס'האלט נאך אינמיטן גרייטן, די סחורה ליגט נאך אוועקגעלייגט דא, קוק עס אן דא האט מען אביסל פלאץ פאר א פיאנא, ס'ארבעט. כ'האב עס שוין אויסגעטרייט פריער, דא גרייט מען צו פארן עולם צו קומען, דאס איז נאר די dining room.